yawng hpe Yesu a mying ningsang hte hkap tau la ga ai. Ngwipyaw ai laban nhtoi rai nga u ga. Ya ten kaw na, 2013 ning KCPC chyeju dum poi nawku lamang hpe hkawhkam wa saga. Shawng nnan Chyum laika langai mi hti na nngai. Ga Shagawp laika daw kaba 3, daw kaji 9 kaw na 10 htum hkra. Na a sutgan hte shawng ngai ai nsi naisi yawng hte hta na, Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Dai rai yang, na a mamdum ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi htumrin ni tsabyi jahku nnan hte kabrat nga ra ai. Anhte yawng myit mang langai hte sha ndai htawng hpe Madu Wa Karai Kasang kaw akyu hpyi ap da ga. Hkying shingkang arawng sadang hte ning ngai nga na, anhte kashu kasha ni hpe moi prat, ya prat, htawm hpang prat du hkra, chyeju dara Madu kaw tsawra matsan dum ai Karai Kasang anhte Wa e, Wa Karai Kasang chyeju hpe ja ja shakawn ga ai. Dai ni chyoi pra ban sa ai laban nhtoi, Madu anhte ni hpe hpring sa let, Madu a man de myit mang shakawn let, nawku jingrawng shit sang na matu san da ya ai laban nhtoi kalang bai du ga ai. Chyeju kaba la ai law, Madu e, dai ni gaw grau nna lak lai ai nhtoi mung rai nga ai hta, kaning mi tup, Wa Karai Kasang kashu kasha ni hpe jaw ya ai chyeju ni law law kaw na, n law n htam la ai chyeju hkungga hpe laksan ap nawng na nhtoi mung rai nga ga ai. Anhte ni gun sa ai shawang myit masin, shawang alu, yawng hpe Madu hkap la ya rit. Ndai hpawng de du sa ai, Madu tsawra ai kashu kasha ni a ntsa hta rai timung, anhte a hkrung woi sara kaba ni a ntsa hta rai timung, lam amyu myu a majaw, n lu du sa ai, Madu hpe tsawra ai kashu kasha ni a nga ai shara hta rai timung, tsi rung hkan, nta ai bra hkan e, hkum n ngwi n pyaw let, madai nga ai, Madu a tsawra ai kasha ni hte mung, Madu rau sha rai nga ya rit. Chyoi pra ai Wenyi yu dung yu sa na, anhte kasha ni a chyeju hkungga sak nawng ai hpawng kang hta, chyoi pra ai Wenyi yu dung yu sa na, shaman ya rit. Npawt, lapran, ngut kre du hkra, Madu lam woi ya rit. Anhte hpe hkungga htawn na, sara kaba ntsa hta rai timung, alu sak ja ap nawng ya na, sara ntsa hta rai timung, anhte hpe message ga na, sarama ntsa hta, kahti galai hti na matu shadang sha ntsa hta, anhte ni a, Wunpawng sha ni a, ndai shakawn mahkawn hte mahkawn na, sarama ntsa hta, yawng hpe Madu jai lang rit, tingnyang de woi awn na ai sha hpe mung, n ging n dan timung naw shagun shadan la ya rit ga, hkye hkrang la ai Hkristu Yesu mying ningsang hta gang let akyu hpyi ap da ga ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte yawng a nsen hte Madu hpe shakawn na matu, mahkawn nambat 340 re. Ya ten hta, kahti galai hti na ten re, kahti galai hti ai hpe, salang nlang Tu Awng hpe du na, woi awn mat wa na re. Anhte kahti galai hti rai Karai Kasang Nawku Daw Jang Nang Tu, kahti galai hti 32 ngu na re. Chyeju dum ai lam, Shakawn Kungdawn laika daw ba 105 kaji 1 ngu 2, Tara Jahprang laika 8 daw ba 87 kaji 14, 16, 18 ngu na re. Yehowa a chyeju hpe shakawn mu, shi a amying nsang hpe shaga mu, shi a amu bungli amyu baw ni hpe tsun dan mu. Shi hpe shakawn mu, shi hpe mangwi mu, shi a mauhpa amu magang hte hkai dan mu. Kaning rai nme law, na a Karai Kasang Yehowa gaw nang hpe dai kaja grau ai mungdan, hkaraw nhkap bum shagawng ntsa hkam na nna lui hkrat ai hka nu, hka shi, hka hpaw, hka htung hpring nga ai ga. Shing rai, nang hkru hkru kat kat sha lu na ra ai rai nna, nang hpe jaw da ai kaja htum ai mungdan a majaw, na a Karai Kasang Yehowa hpe shagrau sha-a na ring dai. Nang hkru hkru kat kat sha lu let, nta kaja shachyaw rawng nna nga nga yang, na a sagu dumsu mayat maya wa ai hte, na a aja gumhpraw hpring wa nna, nang hta sutgan nlang law htam wa jang, nye a marai, nye a atsam hte ndai sutgan ngai lu nngai, nga nna na a praw nta e myit kau ai yubak n-gu lit ga sadi nga u. Na a Karai Kasang Yehowa hpe chyu sha dum na lu na rai ndai. Kaning rai nme law, na a nji nwa ni e dam da ai ga shaka hpe, dai ni rai nga ai hte maren, sharin da na ga, Karai Kasang gaw sutgan lu su chye ai atsam nang hpe jaw myit dai. Kahti galai hpe woi awn mat wa ai, salang nlang Tu Awng Hpe hpe grai chyeju kaba sai. Ya ten hta hpung seng hkum a ten re. Sen hkum hpung ni hpe grai chyeju kaba sai, Karai Kasang tut na shaman ya u ga. Ya aten hta, hkum tsup akyu hpyi hpe Sarama Dumhpya Hkara Gula woi awn mat wa na ten re, Sarama hpe mying nsang hta saw shaga dat ga. Anhte yawng myit mang langai hte Karai Kasang a akyu jahtum hpyi ga. Chyeju hpung shingkang hte hpring tsu nna, htani htana agrin agrau nga ai, atsam madu chyeju daju Karai Kasang anhte a Wa e, Madu e, dai ni kabu gara ngwi pyaw ai, Madu hkrung rawt wa chyoi pra ban sa laban nhtoi shani grau nna, dai ni gaw KCPC nawku hpung sha ni rau sha rai nna, Wa Karai Kasang e, Madu Wa hpe chyeju dum ai myit masin hte e, chyeju dum poi nawku daw jau hpawng hpe anhte galaw lu na matu, ahkaw ahkang ahkying ten hpe Madu Wa nang jaw ya ndai majaw, Wa a chyeju hpe shakawn ga ai law. Wa Karai Kasang e, shinggyim masha ni hpe hpan tawn hpan da nna, tsawra n jin ai hte e hkying ten shagu da e lam woi ai madum tsun ai atsam Madu wa rai nga ndai. Madu Wa hpe kamsham manai manat lu ga a majaw chyeju dum ga ai law. Wa Karai Kasang e, ra rawng ga ai, n ging n dan ga ai, yubak hkum mi anhte rai nga ga ai law. Madu Karai Kasang Wa e, Madu Wa kaw na anhte law htam la ai chyeju ni hpe anhte hkam la lu nga ga ai rai timung, Madu Wa hpe malap mali rai nna, Madu Wa hpe shingdu tawn kau nna asak hkrung hkawm sa kau shut ai ni anhte rai nga ga ai. Dai ni Madu Wa man de anhte sit shang wa nga ga yang, shawng nnan anhte langai hkrai a n hkum n tsup ai, ra rawng gawng kya yubak mara ni mahkra hpe Madu Wa man de anhte hpyi nem tawngban ga ai, Wa Karai Kasang e. Tsawra matsan dum ai hte e mara jahkoi seng kau ya nna, dai ni anhte Madu Wa man de sit shang ai shagu hkungga hpe Wa nang hkap la na shaman ya rit law. Wa Karai Kasang e, ndai Japan mungdan kaw e, Madu gaw KCPC nawku hpung ngu hpe Madu Wa nang gaw de ya hte e dai ni anhte ni hte ni rawt jat wa lu ga ai, Wa chyeju hpe shakawn ga ai. Anhte ra rawng ga ai, gawng kya ga ai rai timung, Madu Wa nanhte hpe hkying ten shagu hta e woi lakawn wa ai chyeju hpe anhte chyeju dum shakawn nga ga ai law. Dai ni rai timung, Wa Karai Kasang e, anhte Wa hpe e kamsham ai Madu a sagu hpung sha ni langai hkrai gaw, Madu a hpe e chyeju dum ai myit masin hte e, Madu a man de dawng pru nna, tinang lu ai shagu hkungga, myit masin kraw lawang mahkra hte e, Madu Wa man de sit shang wa nga ga ai. Wa Karai Kasang e, dai ni ndai shagu hkungga gaw Madu Wa man hta manam pyaw hkungga majing wa na shabyin shalai ya nga rit. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte nawku hpung hku nna e, Madu Wa hpe shi hpyi ai yubak mara ni anhte law htam la nga ga ai. Hpung sha ni langai hkrai hku na shi hpyi ai lam ni law htam la nga ga ai. Hpung sha shada da e n ju n dawng ai lam ni, Wa Karai Kasang e, shada da e n kaw n law ai re lam ni, manawn masham re lam ni, anhte langai hkrai hta e law htam la nga ga ai Wa e, dai ni ndai yubak mara mahkra hpe Madu Wa gaw anhte hpyi nem tawngban nga ga ai. Dai ni nawku hpung hku nna, uhpung uhpawng hku nna, hkum dingdek hku nna, shi hpyi tawt ai yubak mara mahkra hpe Madu Wa man de anhte hpyi nem tawngban ga ai. Matsan dum ai hte mara jahkoi seng kau ya rit. Chyeju Madu Karai Kasang Wa, Madu a chyeju san san hte sha anhte ndai mungdan kaw e nga pra lu ga ai re. Madu a chyeju ni hpe anhte aru yu ga nga yang, anhte ndang tsun hkra law htam la nga ga ai. Wa Karai Kasang e, kalang lang anhte tinang a ra sharawng ai lam hpe sha anhte nambat langai sha tawn nna, Madu Wa hpe shingdu tawn kau ahkying aten ni law rai nga ga ai. Wa Karai Kasang e, Madu Wa hpe sit shang na matu anhte malap kau chye nga ga ai. Chye nga ninglen anhte n galaw kau ai lam ni law rai nga ga ai. Madu Wa n lawm yang hpa mung n byin tai lu ai ngu hpe anhte malap kau chye nga ga ai. Madu e, n-gun rawng nga ahkying aten hta anhte Madu hpe n gawn n sawn chye nga ga ai. Chyeju Madu Karai Kasang Wa, matsan dum la ya rit. Dai ni ndai zawn re na wang dam nga ai anhte myit masin kraw lawang ni hpe Madu Wa man de du wa hkra, Madu a chyoi pra ai wenyi nawt lam kau ya nga rit. Nawku hpung kata hta e hpung sha ni langai hkrai a asak hkrung hkawm sa lam hpe e Madu Wa lam kau ya nga rit. Wa e, dai ni makam masham hpe e anhte n-gup hte sha kamsham ai ni law law rai nga ga ai. Tatut asak hkrung hkawm sa lam hta anhte ra rawng gawng kya ga ai Wa Karai Kasang e. Chyeju Madu Karai Kasang Wa, matsan dum ai hte e anhte hpe e naw poi pau ya nga rit. Madu lam madum tsun ya nga rit. Grau nna Madu hte myi htep ai hku na asak hkrung hkawm sa na chyeju wa jaw bang ya rit. Masha ni a man hta anhte hku na Wa Karai Kasang e, grai galu kaba ai zawn zawn anhte nawn chye nga ga ai rai timung, kaja wa nan anhte hta ra rawng gawng kya nga ga ai, grai n-gun yawm nga ga ai. Dai ni anhte nawku hpung makam hta grai n-gun yawm nga ai, kyu hpyi lam hta anhte n-gun yawm nga ga ai. Wa Karai Kasang e, anhte asak hkrung hkawm sa lam hta e, Madu chyu sha anhte a lam woi ningshawng re, kamhpa shara Madu Wa chyu sha re. Dai ni Madu Wa hpe anhte Sit shang na malai, shada da e n ju n dawng ai hte e, shada da shatan n hkan ai hte sha, anhte ahkying aten hpe shama kau chye nga ga ai. Madu Karai Kasang Wa e, matsan dum ai hte e, dai ni kalang mi bai, Madu a man de anhte hpyi nem tawngban nga ga yang, matsan dum ai hte e, dai ni anhte hpung masha kaji kaba mahkra hpe matsan dum ai hte matut na rat lam woi awn ai nga de, akyu ra hpyi a nga ga ai law. Wa e, dai ni alak ni Madu wa man de sit shang ai shagu hkungga ni hpe wa nang hkap la ya rit. Langai hkrai hkrai gaw, tinang hkam la lu ai chyeju ni hpe aru yu nna, dai ni Madu wa man de dawng pru nga ga ai. Wa Karai Kasang e, tinang a myit masin hkungga, tinang a ahkying aten ni hpe nawng jau ai Madu a kashu kasha ni langai hkrai hpe wa nang hkap la na shaman ya rit. Dai ni ndai nawku hpung kaw du sa ai hpung sha ni hta e, nkau mi kabu gara ngwi pyaw ai hte e, Madu a chyeju hpe shakawn let e du sa ni nga ai zawn, nkau mi myit n chyi n mu let e, myit masin kraw rawng hta e, yawng hkyen madai let e du nga ai hpung sha ni law law rai nga ga ai. Wa e, mahkra hpe Madu wa nang chye ya nga ndai, anhte shada da hku na anhte n lu chye hkat ga ai. Wa Karai Kasang e, langai hkrai hpe e, Madu wa nang matsan dum la ya nga rit. Madu wa man de nawng jau ai shagu hkungga hpe hkap la na shaman ya rit. Ndai nawku hpawng hta e sa du shang lawm ai a marang e, Wa kaw na ngwi pyaw ai simsa ai chyeju, shalan shabran ai chyeju ni hpe hkam la lu na ahkaw ahkang chyeju she Wa nang jaw mat ya rit, akyu ra hpyi a nga ga ai law. Wa e, dai ni anhte nawku hpung hta e, kawa la ni kanawn masum hpung, kanu num ni a kanawn masum ai lam, ramma ni a kanawn masum ai lam, ma kaji Sunday school na anhte pang hte pang asak, pang hte garan nna, ndai zawn na, shamu shamawt ai lam ni law law mung anhte galaw nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ndai shamu shamawt ai lam mahkra ntsa Wa a chyeju lawm ya rit, Madu awng sharawng ai lam she rai lu ga, shaman ya nga rit. Chyeju Madu Karai Kasang Wa, hpung sha ni langai hkrai a galaw lu galaw sha magam lam ni mahkra ntsa shaman ya rit law. Hpaji tam nga ai, jawng lung nga ai, jawng ma shayi shadang sha ni ntsa, Wa kaw na machye machyang atsam rai jaw bang da ya rit. Dai ni ndai mungdan gaw e anhte hte ga n bung ai, amyu n bung ai, makam n bung ai, ndai mungdan gaw anhte nga pra ai gaw, Madu Wa a chyeju san san sha rai nga ga ai. Anhte hta hpa rai dum shara n nga nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ndai zawn ai lapran gaw e, Madu a sakse hkum ni tai lu na matu she anhte hpe Wa nang akyu sharawng jai lang ya nga rit. Wa Karai Kasang e, langai hkrai a tam ram ai ja gumhpraw sadu gan sha n-ga na, machye machyang hpaji sha n-ga na, Madu a wenyi lam hta magrau nna, shakut shaja lu ai ni, su hprang wa lu ai ni, ndai nawku hpung gaw gaja wa na Madu wa nang gawde hte Madu hta npawt tawn nna, Madu woi lakawn ai hku na galu kaba sa wa lu ai nawku hpung she Wa nang shabyin shaja ya nga rit. Wa Karai Kasang e, akyu ra hpyi nga ga ai. Dai ni anhte nawku hpung hta e ma ni grai law wa sai. Madu Wa nang shaman ya chyeju ni gaw mauhpa rai nga ga ai. Madu Wa nang anhte hpe gade daram shaman ya ngu hpe, ndai ma ni hpe anhte mu mada na anhte chye lu nga ga ai. Wa Karai Kasang, ndai ma ni hpe matut na shaman ya rit. Ndai mungdan gaw shangai shaprat ai re ai majaw, anhte kalang lang ma ni hta e myit kataw hpa lam ni mung byin hkrum hkra nga ga ai. Wa Karai Kasang e, rai timung, myit jaw myit hten lam n nga sha, kanu kawa ni hku na mung ndai ma ni hpe tinang a makam hkridun hpe e ngang ngang dawk bang ya ai hte e, tinang a amyu, tinang a ru sai ngu ai hpe malap ai sha ngang ngang jum nna, ndai mungdan kaw grau nna htap htup manu ai hku na nga pra sa wa lu ai, lam woi ning shawng tai lu ai ma kaji ni hte Wa nang shabyin shaja ya nga rit. Mani mana ndai laman shangai shaprat ai ma kaji ni ntsa shaman ya rit. Kanu ni a ntsa shaman ya rit. Ya hkum gawng naw li nga ai kanu ni a ntsa mung Wa nang shaman ya rit. Chyeju Madu Karai Kasang Wa e, dai ni hkum gawng li nga ai anhte kanu kana ni hta e, Wa Karai Kasang e, anhte kanu kana jan Lawang Roi San, jan Machyi Seng Mai, matut na jan Makawng Nang Htoi, jan Labya Roi Nu hte e, laga anhte mying n lu gang ai kanu kana ni yawng a ntsa Wa nang shaman ya rit, kraw kan na ma ni ntsa shaman ya rit, akyu ra hpyi nga ga ai law. Dai ni ndai mungdan kaw kun dinghku hte rai nna, anhte dinghku law law, Hkristan dinghku ni law law gawde lu saga ai. Wa e, chyeju kaba la ai, kun dinghku ni law htam wa sai hte maren, nawku hpung grau nna n-gun jat wa lu na chyeju she, Wa nang jaw bang da ya rit. Kashu kasha shangai shaprat ai law htam sa wa lam mahkra ntsa, Madu Wa a chyeju ni law htam la nga hpe anhte myit dum nga ga ai. Wa Karai Kasang e, shaman ya nga rit. Dai ni kawa la ni woi awn ai lam hta e, makam hku nna dinghku hpe woi awn lu na mung, Wa nang atsam jaw ya rit. Pu ba ai, magam bungli galaw a majaw pu ba lam ni nga ai rai timung, Wa Karai Kasang e, Madu Wa hpe nambat langai sha kaw tawn chye ai kawa ni she Wa nang shabyin shaja ya nga rit. Akyu ra hpyi nga ga ai re. Madu e, matut na hpyi mayu hta e, machyi makaw hkrum nga ai hpunau ni a matu anhte akyu ra hpyi nga ga ai. Dai ni sisi lajang hkam la nga ai anhte a hpunau ni, kanu kana Aunty Ann, Aunty Nelly Gang hte e, anhte kanu kana jan Shi Nang Zing Doi Ra, jan Nan Shui U, salang Htaw Shi Hong Kong, jan Kaw Lu Doi Li, jan Udi Lu Tawng, salang Lazum Ning Grawng, shadang Baw Maw Se Dau, ma kasha Tang Bau Nang Seng Mai hte e, salang U Ting Aung Maran Zau La, anhte kanu kana jan Marip Seng Bu, Salam Pita Brang Seng, Nasko, kanu kana Nasko san hte e, salang, Sharama Lashi Labya Hkanau, anhte kanu kawa Reverend Maran Awng Gang, jan Masami hte e, Reverend Doctor Morishima, matut nai Reverend Doctor Saboi Jum, Sharama Lashi Hkanau, Sharama Sumlut Htoi Bu, jan Labwi Apri hte e, Reverend Lahtaw Hkun Hpung, Sara Jangmaw Seng Hpung hte e, Wa Karai Kasang e, dai ni anhte hpunau mying n lu gang ai, machyi makaw hkrum hkra nga ai hpunau ni law law rai nga ga ai. Wa Karai Kasang matsan dum la ya nga rit. Wa Karai Kasang e, anhte kanu kana jan Mating Seng Ja, ya shi grai nna ga lajang da mai sai hkam kaja wa lu sai. Chyeju dum ga ai Wa Karai Kasang e, ram ram re kaw na, Madu wa nang shamai sai ya majaw chyeju dum ga ai. Grau nna n-gun lagaw atsam rai jaw bang da ya rit. Wa Karai Kasang e, dai ni ja gumhpraw sisi lajang na matu, yak hkak ai a majaw, yup ra mahkrum hkan ni e, machyi makaw hkrum hkra nga ni hpe anhte myit dum nga ga ai. Nkau mi grai, machyi ai kaba hpe hkrum sha nga rai timung, yak hkak amyu myu hkrum hkra nga ni hpe anhte myit dum nga ga ai. Wa e, shanhte a ntsa Madu wa, hkra ta htawk na shamai sai ya rit, akyu ra hpyi ap nga ga ai law. Chyeju Madu Karai Kasang wa e, sharen da hkrum nga anhte kanu kana jan Maran Ja Ra hte e, mungdan shara shagu na sharen da hkrum nga hpunau ni a matu mung akyu hpyi nga ga ai. Madu e, shang wa chyinghka nga zawn, pru wa chyinghka hpe Madu wa nang hpaw ya rit, akyu ra hpyi ap nga ga ai re. Chyeju Madu Karai Kasang wa e, matut na dai ni hpyi mayu nga ga ai hta e, anhte a galoi mung anhte hpe e tsawra myit hte lam woi madun matsun nga ai, anhte kanu nawku hpung rai nga ai, TBC, Tokyo Simsa nawku hpung a matu anhte akyu hpyi nga ga ai. Wa e, dai ni gawm ma gawm e, ndai Waseda na shara lahkawng kaw e, hpung sha ni nawku daw jau lamang ni galaw nga ga ai. Ndai lam mahkra ntsa wa nang shaman ya rit. Hpung sha ni ngai hkrai ntsa shaman ya rit. Hpung woi wa rai nga anhte tsawra hkungga ai, hpung sha Oya Nau Tu hte e, shi a nru matau jan anhte kanu kana, sara jan hte e, shi a lahkawng maga na kanu kawa makyin jinghku mayu dam a kani katsa yawng a ntsa mung, ngwi pyaw simsa ai chyeju bang da ya rit. Wa Karai Kasang e, matut na rai timung, shara sasana magam bungli grau na awng dang lu ga, du ga akyu ra ai hpyi ap nga ga ai. Dai hta shang ga, anhte hpe shaning na na, anhte hpa n chye n chyang ai kaw na, anhte hpe woi lakawn wa ai, anhte a chyeju madu, hpung sara Makoto Tano hte e shi a kun hku dum nta masha ni a matu mung anhte akyu hpyi nga ga ai. Wa e, ya ahkying ten hta sara shi hku na ap nawng daw jau nga ai sasana magam lam mahkra a ntsa, shi a hpung sha ni yawng a ntsa, shi a kun hku dum nta masha yawng a ntsa, wa nang shaman ya rit law. Matut na Hasegawa Sensei hte e shi a kun hku dum nta masha ni, shi a hpung sha ni yawng a ntsa timung, Sharama Tamiko hte e shi a kun hku dum nta masha, makyin jinghku ni, hpung sha ni yawng a ntsa mung, Wa kaw na mada mara chyeju galoi majaw bang da ya rit, anhte ndai shara kaw na akyu hpyi myit dum nga ga ai law. Wa e, KCF, Kayin, Kanawm Masum, nawku hpung a ntsa mung wa nang shaman ya rit, woi awn nga Sharama Nini Min hte e, shanhte hpung sha ni yawng a ntsa wa nang shaman ya rit, akyu ra hpyi ap nga ga ai. TKBC hta woi awn nga ai hpung sara Daw Hkawng hte e, hpung sha kaji kaba yawng a ntsa, hpungtau hpung salang yawng a ntsa shaman ya rit, akyu ra hpyi ap nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, GBU shangwang kata kaw nga nga ai nawku hpung shagu a ntsa mung wa nang shaman ya rit, woi awn nga ai ningshawng, ningla ni, ningbaw ningla ni yawng a ntsa wa nang shaman ya rit, akyu ra hpyi ap nga ga ai re. Chyeju Madu Karai Kasang wa e, dai ni anhte nawku hpung hta rai timung, anhte hpe e ndai zawn nai, hkying ten shagu hta e Madu a mungga hte anhte hpe lam woi madun matsun nga ai, anhte a tsawra hkungga ai, hpung sara kaba, Doctor Reverend Maran Singkawng a ntsa shaman ya rit, sara kaba hku na grai rai na pu ba ai, Wa Karai Kasang e, kalang na myit jaw myit hten ai lam ni law law re law. Buga de mung ndai zawn nai, shi kaba la magam bungli hpe galaw gun hpai let e, anhte Japan kaw e hpung sha ni hpe woi awn nga ai. Wa Karai Kasang e, shi ndai zawn na myit n chyan woi shaw let e, dai ni anhte KCBC nawku hpung hpe e shawng lam de woi ning lakawn sa wa nga ai law, sara kaba a ntsa Wa e atsam jaw ya rit. Hkam jan na chyeju n-gun lagaw atsam rai jaw bang da ya nga rit. Shingdut nga nga ai sara jan de e, Sharama hte e ma, yan nau magam gun nga ai lam mahkra a ntsa timung, hpung sha yawng a ntsa timung, wa nang shaman ya rit, akyu ra hpyi ap nga ga ai. Hta shang ga na, hpung sara Reverend Hkang Da Brang Ja rai timung, ya ahkying ten hta shi buga de e gan wa nga ahkying ten re, ya shi Lashu kaw e ndai zawn nai, kun hku dum nta masha hte hkrum tsup ai hta shang ga na, nawku hpung hta mung shi grai na shagu shaja let e matut na, rau nga ai, wa du nga ai ahkying ten hta shi shagu shaja nga ai re, sara a ntsa wa nang bau sin makawp maga ya nga rit, hkam kaja ai chyeju wa nang jaw bang da ya nga rit, ndai Japan de bai sa wa ahkying ten du hkra Madu wa chyoi pra wa yin lam bau ya nga rit, du gaw akyu ra hpyi ap nga ga ai. Dai ni anhte Madu a chyeju san san hte sha ndai nawku hpung hta e hpungtau marai manga hpe mung anhte hkam la lu saga ai. Wa Karai Kasang e, Madu wa nang san ya ndai hpung hpe shingdep shingtau na, hpungtau ni a ntsa wa shaman ya, shanhte a ap nawng daw jau lam hta Madu Wa chyeju lawm ya rit. Ahkying aten jaw myit masin ap nawng let grau nna, Madu Wa myi man hpe azi yu nna grau na shakut shaja lu mu ga, shanhte hte seng ai kun hku dum nta masha yawng a ntsa Wa nang shaman ya rit, Madu kaw akyu ra hpyi ap nga ga ai law. Dai ni nawku hpung hpe ahkying aten jaw let ap nawng let e daw jau nga anhte a tsawra hkungga ai, hpung ningbaw amu madu de e hpung kawmati myit tsun ya nang mai hkrai a ntsa shaman ya rit. Wa e, magam bungli galaw let e ndai zawn e nawku hpung hpe tsawra hte e woi awn ningshawng let e lam mu awn nga ai ningbaw ningla ni re Wa Karai Kasang e, Madu e, shinggyim masha myit hku nga yang gara hku na mung n dang di lu ai re. Madu Wa nang jaw ya atsam marai majaw sha re. Amyu myu tsun jahpoi ai sawng gai lam ni hkrum hkra ai, myit jaw myit hten ai lam ni hkrum hkra ai. Wa Karai Kasang e, rai timung, n-gun n yaw ai sha, Madu a myi man hpe azi yu nna grau na shakut shaja ap nawng lu mu ga, langai hkrai hpe hkam jan nna n-gun gaw atsam rai, Wa nang jaw bang ya rit. Ndai nawku hpung a shawng lam, rawt jat galu kaba sa wa na matu, woi awn sa wa lam hta e, Madu Wa ra tsaw awng sharawng ai hku na, woi awn sa wa lu mu ga, shaman ya rit ngu Madu kaw akyu ra hpyi ap nga ga ai law. Chyeju Madu Karai Kasang Wa e, dai ni anhte nawku hpung sha n-ga, anhte makau grup yin nawku hpung shagu a ntsa shaman ya rit. Dai ni anhte shingdu de nga ai, anhte a kun hku dum nta masha yawng a ntsa shaman ya nga rit. Wa Karai Kasang e, grau nna gaw dai ni anhte myu wunpawng sha ni a matu mara, hkying ten shagu da Madu kaw anhte akyu hpyi nga ga ai. Hpyen majan a majaw anhte ri yak hkying chyawm hkrum hkra lam ni ram ram na mat wa sai. Rai timung, ndai ahkying ten du hkra Madu kaw na hkam jan nna n-gun gaw atsam rai jaw ya ndai majaw chyeju dum ga ai. Wa e, matut na mung Wa nang naw atsam jaw ya rit. Dai ni myu hte mungdan a matu, tsawra let e shakut shaja nga ai ningbaw ningla share shaga ni a ntsa timung, Wa kaw na n-gun gaw atsam rai jaw bang ya rit. Dai ni anhte mungdan shinggan de nga nga ai langai hkrai rai timung, tinang dang di dang dep ai made, karum shingtau ai magam bungli hta shang lawm let e, grau nna gaw kyu hpyi ai lam hta e n-gun ta ting lu na ahkaw ahkang chyeju Wa nang jaw bang da ya nga rit. Tatut byin hkrum hkra nga ai anhte hpunau ni grai n ji mu, gadau gadap hkrum sha nga ma ai law. Madu e, matsan dum la ya rit. Hkrap ngu hkrap ngoi ai nsen hpe Madu Wa nang madat mara hkap la na, simsa ai, ngwi pyaw ai, hkam jan na chyeju n-gun gaw atsam rai, nawk lu ai chyeju Wa nang jaw bang ya rit. Dai ni mungdan up hkang nga asuya ni, mungdan hpe rap ra tara hku na up hkang chye lu na matu, Madu Wa machye machyang atsam rai jaw bang ya rit. Akyu ra hpyi ap nga ga ai. Wa Karai Kasang e, mungkan shara shagu hta e n pyaw n ngawn ai lam ni, laru hpyen amyu myu hkrum hkra nga ai ni law law rai nga ai grau nna, ndai lai wa sai bat hta mung, Philippine kaw e ndai zawn na nbung laru kaba a majaw, masha law law si hkrung si htan hkrum hkra nga ai. Wa e, law law wa machyi makaw hkrum hkra nga ai, law law wa n ji mu hkrum hkra nga ai. Madu Wa nang hpan da hkrum ai shinggyim masha ni hkrai rai nga ai. Langai hkrai hpe kara sin gaw du hkra pyi hti da ya Madu Wa rai nga ndai. Langai mi hpe pyi Madu Wa nang lahpawt n ma n di na re ngu hpe anhte kam hpa ga ai. Madu Karai Kasang wa matsan dum la ya rit, dai ni mungdan shara shagu hta e hku hpyen wan hpyen, nbung laru hpyen, majan hpyen, amyu myu hkrum hkra nga yawng a ntsa, Madu Wa mada mara chyeju jaw bang ya rit. Dai ni anhte ndai sha kaw na ja ja akyu ra hpyi ap nga ga ai law. Dai ni kabu gara chyoi pra ban sa laban nhtoi shing re hte maren, Wa Karai Kasang e, buga shara shagu hta e, Wa hpe e kabu gara nawku daw jau ai hpawng ginra shagu a ntsa, woi awn nga ai magam gun ni langai hkrai ntsa shaman ya rit. Madu a sasana magam ginra shagu a ntsa Wa nang shaman ya rit. Hpung karing karang hkan e ri yak hkying chyawm hkrum hkra nga ni a ntsa Wa myit dum let e, mu mada let e, Wa nang shaman ya rit. Madu e, dai ni anhte Madu kaw sit shang ai lam hta n ging n dan ga ai. Anhte n hkum tsup ga ai. Anhte a ra sharawng ai lam hpe chyu sha Wa kaw anhte chye hpyi chye tsun ga ai. N hkum tsup ai lam mahkra hpe Wa nang jahkum tsup na shaman ya rit. Ya du wa na, Myen mungdan, sasana shang a 220 ai chyeju shakawn hpawng kaba hte seng nna mung, Madu e, Wa nang shaman ya rit law, dai kaw e ya, JBU kaw na anhte a tsawra hkungga ai sara ni law law hte e, anhte nawku hpung na hpung sara kaba yan mung sa htu shang lawm na rai nga ai. Sara ni a hkawm wa hkawm sa hkrum na mahkra ntsa, dai gaw e mungdan shara shagu na, mungdan kata na, magam gun ni, hpung sha kaji kaba yawng hkra sa htu shang lawm na rai nga ai law, hpa nundawt nundan, akung alau, sharu sadang hpa n du n pru u ga, Madu Karai Kasang Wa e, kabu gara awng dang ai hte galaw lu na ahkaw ahkang chyeju jaw bang da ya rit, akyu ra hpyi ap nga ga ai. Dai ni anhte Madu a hkrung nga mungga hpe mung hkam la na ga ai. Mungga hpe e n-gun jaw na Madu a shangun chyam yam kaba, sara kaba, n-gup n-gau hpe Wa nang chye lang ya rit. Madat hkam la hkum ngau shagu gaw, myit masin hkawng chyinghka hpaw nna, hkam la lu ai hte maren matut na tatut asak hkrung hkawm sa hkan nang hkan san na chyeju Wa nang jaw bang da ya rit. Hpyi lam ni hta n ging n dan, n hkum n tsup ga ai rai timung, anhte hpe hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu mying san gang let akyu ra jawm hpyi yang, hkap la na shaman ya rit, tsaw dik htum ai atsawm Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. tsup ai kyu hpyi ai hpe woi awn mat wa ai, Sarama Dinghpyang Hkara hpe grai chyeju kaba sai, Karai Kasang shaman ya u ga. Ya, ten hta ramma ni hku na group song hkawn hte Karai Kasang hpe shakawn na ten re, ramma ni hpe Yesu mying san hta sa shaga dat ai law. ya ten hta anhte ni yawng hkra Chyum laika hpe dai ni na sara kaba lata da Chyum laika hpe rau hti na ten re, program hta gaw ring ngai. Esaia laika daw kaba 1 daw kaji 3, Hoshe daw kaba 6 daw kaji 6 re ai. Anhte mara dan yawng rau hti ga. Esaia laika daw kaba 1 daw kaji 3. Dumsu gaw tinang madu hpe chye nga ai, lawze mung tinang madu a wakang hpe dum ma ai. Israela amyu chyawm gaw ngai hpe n chye ma ai, hpa mung n dum ma ai. Hoshe laika daw kaba 6 daw kaji 6. Kaning rai nme law, hkungga taw ai lam n rai, chyeju dum ai lam, wan nat hkungga hta Karai Kasang hpe chye chyang ai lam, ngai tsaw nga nngai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai. Ya ten hta anhte yawng a n-gup n-gau hte Hkristu hte shakawn na ten re, Hkristu hte woi awn na rama ni hpe Yesu mying san hta sa shaga dat ai law. Wunbawng sha ni, ngwi pyaw nga myit ni? Anhte laning mi hta kalang mi, anhte chyeju hkam la ai, ngwi pyaw ai htawng seng mangai ta bai du sai. Shi a chyeju hpe anhte hkam la saga ai, shi a chyeju hpe anhte nhpa shakawn ga. Karai Kasang a shaman chyeju hpe anhte shakawn sharawng ga i. Shakawn ga, shakawn ga, hpan garai a chyeju ni. Shakawn ga, shakawn ga, hpan garai a majaw da nga yang e, htawng seng mangai da mahkawn ni gaw grai galu ai. Dai majaw gaw, ya anhte mahkawn na mahkawn mung grai galu ai. Dai majaw, sa hkru hkra naw shawng sha la ga i. Dan na she Karai Kasang hpe n-gun mi n lu na shakawn ga. Anhte shabrang prat nnan du ai ten hta na mahkawn re ai. Anhte ni ndai kaw nga ai, anhte n chye na ga ai mahkawn ndai hpe, rai timung, hpung masha ni she grau ndai mahkawn hpe chye na ga ai. Dai majaw, nanhte mahtang she anhte hpe woi mahkawn marit. Grai na sai mahkawn re i. lai mung Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai re. Lanying mi hta she anhte kalang mi chyeju shakawn ai. Ya anhte ndai kaw n-gun mi lu nna anhte chyeju shakawn nga ga ai. Rai timung, anhte myit masin gaw gaw, anhte Wunpawng sha ni langai sha re. Hpa majaw nga yang e, lai sai dai shata hta sha, anhte a tsin-yam tsin-dang hkrum ai anhte amyu sha ni, hkauna hkai tawn da ai, yi hkai tawn da ai, tsin ai tsin ni, dan la shu la na rai sai, dai ni hpe yawng hkra anhte tawn da da na, hkyeng hkawng, lam mi bai anhte hkawng kau mat wa ai. Ya hte hkai, dan la shu la na, dai n nga ai. Sa byin ai, madu ji ni hpe, sa dan nga ni rai ta, dai ni hpe, anhte tsun taw nga ai. Anhte dai ni a matu anhte akyu hpyi ya ga, gara dai ni rai n rai ga, anhte gaw, Karai a man hta anhte langai sha nga ai. Kru lang nna KCBC nawku hpung a hpring sawng e woi mat wa ai, ramma ni hpe chyeju kaba sai. Ya ten hta htam shi hkungga sawt naw na ten re, htam shi hkungga sawt naw na ten na shara kaba Anhte hti hpyi ga. Hpa Madu Yehowa Karai Kasang Wa e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga ai law. KCBC nawku hpung kaw nna Karai Kasang Wa jaw ya ai shaman chyeju hpe hkying ten shani shagu, nai hkum manit sakan shagu hta Karai Kasang Wa chyeju tsun ndang hkra anhte hkam la ga ai. Karai Kasang Wa e, Madu a hkrung ai mungga hte maren, nye a nta hta lusha rawng nga na matu, htam shi kaw na htam mi gaw nye a jahkawn rai nga ai. Mahkawng da mu, htet da hte maren, Karai Kasang Wa e, dai ni langai hkrai hku na mung, dinghku hku na mung, ndai prat prat myit laman tup hta Karai Kasang Wa chyeju hpe shakawn ai hte san da ai htam shi hkungga hpe Karai Kasang a chyoi pra ai sha ku, Karai Kasang a chyoi pra ai sutdek, Karai Kasang a chyoi pra ai nawku hpung, Karai Kasang a mungdan a matu, anhte la sa ga ai. Wa Karai Kasang e, sumsing kawt hpaw nna, shaman myit chyeju ru bun na, n ru bun na gaw, chyam yu mi, ngu ai mungga hte maren, Karai Kasang wa mungga hta shadik shatup nna hkan nang hkan sa, ap nawng daw jau nga ai, ndai nang wa kashu kasha ni hpe shaman ya chyeju hte rau sha Karai Kasang ndai htam shi hkungga hpe akyu hpyi let Yesu a mying hta ap da ga, Wa Karai Kasang e. Amen. Sara kaba hpe grai chyeju kaba sai. Ya ten hta, dai ni na, anhte na la na mungga message hpe, Sara kaba Reverend Doctor Maran Sing Kawng kaw na chyeju dum nga u, ngu ai ga baw hte, htawn shalai na ten re, Sara kaba hpe Yesu mying ningsang hta shaga dat mai law. A lu ai, kabu gara ai shani rai nga law. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai chyeju dum poi shani rai nga ai. Anhte yawng hte myit masin kau lawang kaw na, kabu gara ai chyeju dum poi ngu na kalang mi tsun ga i. Kabu gara ai chyeju dum poi. Rai sai, du hpa sa. Dai ni, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn yu ai lam hta, mungkan ga ntsa e shawng de kadai naw n dum ai hku re ai. Rai timung, nawku hpung gaw zingri zingrat hkrum nna, bra hkawm mat wa ai ahkying ten, Uropa mungdan kaw nna Amerika mungdan de lamu ga maden sa mat wa ai ten nga lai wa sai. Dai shaloi e, Karai Kasang a chyeju hta ndai hte law ai shinggyim masha pra sa wa na matu, hpa hte sak hkrung na rai ta, ngu ai shaloi, Karai Kasang shaman da ya chyeju nsi ne si hkai n mai ni hpe, anhte gaw shatut nna, Karai Kasang a mungga nhtoi hte anhte shinggyim masha a asak hkrung lam hpe matut nna chyeju shakawn ai hte galu kaba sa wa na ra ga ai, ngu ai lam hpe hkam la sai hku re. Amerika mungga du shaloi hkai masai, hkai ai ten hta shanhte mung lu sha sai. Dai majaw shanhte shi labau hpe nhtang yu shaloi, lai wa sai ten hta, maning na shaning hta e, kata lam kabra mi tsun hkai sai majaw, dai ni gaw ten n law ai majaw, dai hpe ga gaw n hkai na sai. Rai timung, hpa tsun mayu ai hpe sha, matut na, ga hpaw hta, myit dum yu ai re. Yak hkak hkrum lai wa sai, zingri zingrat hkrum lai wa sai, Hkristan ni hpe gawt shamawng lai wa sai, aprat lu na sha na, jam jau da hte da di gara hku lai na kun, ngu na, jam jau ai prat hpe, bu hkawm ai prat hpe, galoi mung dum nga na matu, Amerika du ai shaloi, chyeju dum ai myit masin karaw lamang hte Karai Kasang kaw shakawn na matu, htet dat ai hte maren, ndai lam hpe galaw sai re. Dai ni mungkan hta, ndai chyeju dum poi lam hpe grau na gaw, November shata tup hta, masat da ai laban langai ngai hta galaw ai re. Kau mi shawng na bat hta galaw ai, kau mi bat lahkawng hta galaw ai, ya dai ni anhte gaw bat masum hta galaw ai, kau mi gaw bat mali hta galaw ai, manga nga yang, manga bat hta wa galaw ai. Nawku hpung a program aten jahpan hta hkan nna ai, nhtoi masat ai lam gaw n bung ai re. Rai timung, dai ni anhte Tokyo Peace Church kanu nhtung buga tai nga nna, anhte Den Du Shaw nawku hpung hku na gaw, masum ngu na bat hta program dinghkrum ai hte maren, dai ni na nhtoi hta, KCPC nawku hpung a kabu gara ai chyeju dum poi zuphpawng kaba anhte shang lawm nga ga ai re law. Dai majaw, anhte amyu sha ni hpe Karai Kasang wa jaw da ya ai, Karai Kasang hpe rai n chye ai ten kaw na rai timung, anhte dep lawm dat ai hpe myit dum ai. Shawng ai nsi ne si dai hpe, hkauna pa kaw na, yi kaw na, la wa nhtawm e, dai hpe dan nna, lani jahkraw jahkawn ai hte htu nhtawm e, n mi htu ai, ngu na nta de wa htu ai hku re. Dai hpe htu la ngut nna, kaji kawa ni, kanu kawai ni, sak hkrung kaba sai ni, nta kaw nga yang, mare kaw nga ai kaba htum kanu kawai, dai ni hpe shawng hkungga lara, kaji kawa ni hpe hkungga lara na she, shaman ga tsun na she, ndai n mi htu ai, dai ning na, nlung nnan ndai hpe shakawn ai hte shaning tup, lu bu sha bu ai chyeju, wunli wungau dai hku na, hkringhtawng nga lai wa sai re. Ya dai ni, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni Hkristan tai sai hpang e, ning re ningkap lam ni hpe Hkristan tai ai hpang e she, anhte galaw ai lam zawn zawn, re majaw gaw shachyawk la na, dai mung myit mahkrun dai grai ahkyak ai hku rai nga ai. Ya anhte Hkristan tai sai hpang e, byin chye lam langai gaw hpa rai ta, ngu ai shaloi, 44 jahkum hkai n mai jahkrat na matu gaw, manu mana shanoi htingga hta mawn, npu dinghpu nampan hpe la di na, nawku jawng de lu sa saga ai, mungga de dai hku re. Bai shu la wa ten hta gaw, Karai Kasang hpe nau n dum ai, dai gaw anhte mungga de, myit masin kraw lawang de dum na, dai grai ahkyak ai lam, langai mi mung rai nga ai. Dai ni, အရေးကိုတော့ ကိုယ်စိုက်မှတ်စု၊ nkau mi gaw, အရေးကိုတော့ ကိုယ်စိုက်မှတ်စု, dai gaw tsun, aga dai hpe ngai sawn yu, re htoi e. အရေးကိုတော့ ခံယူဆာမှာ nga dai bai tsun yang, dai ni nhtoi gaw dai rai sa. Ndai chyeju dum ai ngu ai, အရေးကိုတော့ ngu dai hpe, aten shagu hta tsun ai hpe na, buda eki de lai tim nna, htaw, station master kaw hkrum tim, အရေးကိုတော့ dai rai sa. Anhte hta hkrum tim gade lang ya gaw man wa sai, tsun. Hkrang wa zaw yaw na, Japan ga daw ni, ni gade lang mai shakram ai nga. Myen mung daw bai wa shakram yang, hkrang wa ni a hte i naw hkam ja kun nga wa. Ya anhte kabyin hkan gaw, tsun ra timung tsun, nau n ra na zawn le gaw mung tsun, n-gup man ai wa, chyeju dum ai ngu dai. အရေးကိုတော့ aga, dai anhte Hkristan sa hkrung lam hpe shadum shangun ai ga hku rai nga ai. Lang anhte tsun na grai n dum kau kau re ai, dai hpe, ndai kaw na anhte Nihon bungka htunghking hka hta, dai gaw, Yesu Hkristu a lai hte, 神様, Yesu sama の文化, dai hku sawn lu hku rai nga, Hkristan ni a rai sai, dai. Dai ni anhte ndai hku na chyawm myit ai hta e, lam masum hku na anhte chyeju shakawn sa wa ga, ngu na myit dum ai re. Langai hta gaw, dum nga u, dum nga u. Anhte Tara Shabrang Laika daw ba 8 kaji 2 hta e, Karai Kasang hta chyam mayu ai lam chye lu hkra, hkan nang mayu ai lam chye lu hkra, lai wa sai 40 ning tup woi hkawm ai nam mali lam dingdung hpe dum nga u, dum nga u. Ya kalang anhte dum ai ten ni nga, n dum ai ten ni nga, n dum kau ten ni bai hkrum ai le gaw, grai dum ai ngu na bai tsun shakut re mung nga hku rai nga. Shinggyim masha asak hta. Dai gaw, ai shinggyim masha gaw, dum ai ten nga na, n dum ai ten mung grai law nga ai. Grau nna malap ai ten grau law ai re. Dum ai ten gaw, kaning re ten dum a ta, ngu ai, wenyi let ai ten dum ai. Wenyi gawng kyam ai ten hta hpa n dum ai. Yup ai ten hta ma hpa n dum ai. Dai lam nga hku re. Shinggyim masha gaw malap chye ai masha ni rai nga ga ai. Malap ai ngu gaw galoi mung gaw n hkrak ai hku rai nga ai. Loi wa kaja na zawn san ai langai gaw, malap ai ten ngu gaw, dum nta masha ni shada yawn hkyen daw hka ai shaloi, na jang malap mat wa ai, dai gaw kaja ai, nta malap ai. Dai hta jan na kaga kanang mung ndai malap ai ngu gaw n kaja ai. English ga hpe na wa absent minded ngu rai nga ai. Rawng na myit n rawng mat ai sha, absent pala tai mat ai, n rawng mat ai, dai, dum na hpe n dum mat ai, n dum na hpe gaw dum rai na sa mai ai gaw, i, dai gaw pyi. Shinggyim masha malap chye re. Rai timung, du sat ni gaw ndai dum nga ma ai. Esai laika daw kaba 1 kaji 3 hta, 1 kaw na, kaji 3 hta, du sat ni gaw n malap ai, sagu dumsu gumra, tinang ushat sha ai, tinang hpe jum bang jaw ai, hkainu bang jaw ai, n-gu malau bang jaw ai, malau nga sam ga ai nga. Ndai mam jahkrau hpe wa kang hta tawk la na, jaw bang ai, ushat hte kayau jaw ai, gumra jaw ai, ma nga gaw, ndai Gumra. Gumra hpe kawn ai, dai hku na anhte galaw ai. Gumra gaw dai sha, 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 kanang mi du tim, nta kaw e, shi madu gaw shi hpe atsawm sha kawn jaw ai, ngu hpe n malap ai, n malap. Dusat hta sadi nga, sadi nga, Shibuya sa shaloi, dusat grai sadi nga lam hpe ma shin la lu ai. Gwi yup sumla tawn da. Dai gaw, ngai san yu shaloi, madu gaw gwi dai hpe rem ai, bungli sa mat wa, galoi n bai wa jang e, dai gaw hkap tau tau re ai, hkap tau. Bai sa, bai tau, bai sa, bai tau. Ni ni mi na ten tau, shi madu hpe shi tau, n hkap mu mada. N myit mada ai sha, shara mi gaw dum nta de n mai wa ai baw mabyin, shi dai hku na wa hkra mat ai da, dai shaloi, n du wa rai timung, gwi gaw la, la, la na, dai hku la, nye madu hpe ngai la ai, ngu ai, dum ai. Hpang jahtum e dai hku na la let, shi dai gaw si mat ai. Labau dai hku na la lu ai. Dai majaw Shibuya kaw du hte gwi yup sumla hpe mu lu ai re. နိုင်ငံကျော်အဆိုတော် Kum Chye Jan Nu, shan nu shan wa ni, ndai, du hpa Kum Chye Dawng, Jinghpaw mung de, Myitkyina de bai htawt mat wa ai, Manmaw kaw na, htawt na transfer order du wa. Dai ten na Foca Friendship ngu ai she n re tawng, rai mung chyat, ya shi masha ni malaw, nta masha nlang n mai re lawm ra, dusat dum yang gaw n mai htaw ai, ngu ai dai rai sa. Shaloi tawn da, lung mat wa sai da, shawng Jan Nu shi tsun dan ai hkrai du shaloi, agwi shat n sha mat, bat mi shata mi hku n sha mat. Hai, nta na jinghku yu manaw manang ni jaw ya tim, n kamsha ai ngu da. Gade hkyen na da tim, n mata ya ai. Chye, n kamsha ai ngu na chye la lu ai da. Dai hpang gaw, ai, bat lahkawng ra bai jang e, jinghku jingyu wa jahkrum ngu na ra lam mung nga na bai nhtang yu wa, a hkrat sha kabu da ai, bai sha. Bai sha. Hkawng sum ya nga na bai sha, bai lung mat wa, dai gaw dai bai n sha sai da. Hpang gaw si mat sai, nga tsun dan ai. Aw, dai. Madu hpe titsa nga ai, dum ai, ndai re, Chyum laika hta dusat gaw shanhte hpe jaw ai wa kang dum ai, ngu chyum grai sung ai. Dai majaw, dai hpe Esaia Karai Kasang hkum ai yang gaw, masha de dusat shadawn ai shaloi, kalang lang gaw shinggyim masha gaw dusat madang ram n dep, dai hku n tsun ai rai timung, dai hku tsun nga. Dusat shanhte dum ai, rai tim, Israela masha gaw ngai hpe n dum ma ai. Dai n dum ai ten gaw, dusat madang hta grau nyem mat ai. Chyeju, Karai Kasang galaw ai chyeju hpe dum ai lam, shinggyim masha shada galaw ai chyeju hpe dum ai lam, dai majaw, Chyum laika gaw, mu lu ai Karai Kasang ngu na i, n mu lu ai majaw, gara hku na ngu na i, teng ai ga n mu lu. Rai tim, mu lu ai shinggyim masha hpe dum ai galaw lam mahkra gaw, Karai Kasang hpe galaw lam re ai, ngu na anhte dai hku chye na la lu re. Ladu lai malap mat ai shaloi gaw, kaning nga bai tsun chye ma ta? E ma, ndai dai wa e, gwi a shana malap. Dai Chyum laika hta mung dusat dum yang ni hpe shadawn ai, Jinghpaw Wunpawng sha ni a htung hking kaw mung, gwi dusat dum yang grai lang ai rai nga law. Anhte gumra zawn gumtawng hkawm ai, nga zawn re ni, anhte gwi a shana malap, u a jahkyi sau sau nga ai ni, hkying ting tek ting langai sha nga zawn re ni, dusat dum yang mana Chyum laika sharin na lam n nga, hta, dai na chyeju dum poi hta gaw, ndai dum nga u, ngu ai hpe, hpa majaw tsun ra ta, ngu le, anhte malap chye ai majaw re ai. N dum mat ai, malap mat ai hpe, dusat madang hta pyi gaw, grau nyem mat ai kaw, anhte du ga ai, ngu hpe, myihtoi Esaia laika tsun da lam hpe, anhte shabung da lam hpe, mu lu hku re ai. Daw kaba 2 hta gaw, Karai Kasang dum shangun mayu ai lam, rai sai, malap ai ngu hpe mi sagan sawn yu saga ai, dum ai ngu lam hpe hpring mi htu yu saga ai, lun yu saga ai, sawk yu saga ai. Ndai hte myit chye lam hpe Karai Kasang hpa majaw ra shawng a ta? Hpa majaw dum shangun mayu nga ta? Shi dum shangun mayu ai lam gaw, hkyet da ai ga hpe dum shangun mayu nga ai. Hkyet da ai ga. Israela amyu masha ni malap mat mat re ai. Prat tup jam jau hkrum ai lam gaw ndai malap ai majaw re ai. Dai rai, n dum ai majaw rai sai. Ya Karai Kasang dum shangun mayu ai lam gaw ne, myit kraw lawang lungpa hta tawk ka da nna e, galoi mung rawng taw nga shangun mayu ai re. Dai rawng jang gaw dum na re ai. Ya nkau wa anhte sak hkrung lam gaw, kraw de gaw hpa n rawng ai re wa, n-gup n tai tai wa, kraw de n rawng ai tsun kau sai na, bai hkye hkan sharai taw ai, n mai masai. Dai gaw, kalang dum nga le, bai manai dan masu hkra hkra manau ai, ma ne. Dai gaw, n-gup n tai tai na. Dai gaw rai sa. Dai gaw, kraw de, Yesu Hkristu tsun ai gaw, ndai sape ni hte hkawm ai shaloi, jaw Hparishe Saduke ni hte hkrum ai shaloi, ashat sha ai, ashat sha ai. Lata nhtin ai mung sha kau, mara lu ni hte mung pawng sha re ai. Mara lu ngu gaw, Hparishe ni hku na yu hte gaw, kau mi mara nga, kau mi n nga, shanhte hkum mu ai da. Dai pawng sha yu yang, dai ni hte wa pawng sha wa, lata nhtin ai pyi gaw, nanhte bai sha, Yesu hpa tsun a ta? Shang wa gaw hpa n ra ai, hpa n ra ai. Ndai kraw lawang kaw na pru wa ai mahtang e masha hpe awu asin byin shangun ai re ai, ngu na tsun ta. Dai majaw Chyum laika hta, Karai Kasang hkyet da ai mungga lam hpe kraw lawang hta tawk ka, majoi gaw n tsun ai e. Ahkran hte sha ka ai, tsup dan hte sha ka ai, marang htu jang yawng yai mat, tsai mat ai. Tawk ka da, ya dai tawk ka da gaw pyi gaw, manu mana re hku ngang ai hku bai galaw da. Ye se baji wa yang, manu mana manu da. Ya hte Yudia gaw anhte OKBC jahpawng, network jahpawng sa ai hte, htaw, Chiang Mai kaw wa, Magwi ni sumla soi sa mu, ye se baji e, dai kaw soi, dai kaw dut, bat 5:06 mun, dai hku rai nga, yawm htum gaw bat 2:00, Magwi ni soi ai sumla, dai kaw soi, dai kaw dut. Ngai mi shakut na la wa ga ngu wa hpang hkrat mat. Grau saku ni law, rai na ngai n dep mat. E mau hpa. Dai majaw gaw, ndai soi ai lam, ka ai lam, dai hte seng ai hpe yu shaloi, malap mat ai ngu ai n nga na matu, atsawm sha ka ai dai re. Ya ga lang dat ai nkau gaw, ning, hpa ka da sha hkam, hpaw shani tup ka, n tup ka, malap kaw de bai hti na matu re, dana ka nga ngai, nga zang ai dai dum ai. Ya ne diary ka. Ai, matsing ai hte gaw na grai matsing sai nga tim, bat mi ten jang grai hte hpaw wa ta ai ni ngai hkau ai nga san dik dik re hku rai nga. Alang naw lu san la nga, alang lu san tim, diary shani shagu ka. Ya anhte hpung woi ni, hpung kanu kawa ni, anhte kashu kasha hte seng na shani shagu diary ka. Dai hpe a hkyak ai. Labau diary. Dai ya de ndai daw kaw na wa anhte hpung labau hpung diary hpe mung, a hkrak di na matsing ai lam hta n-gun naw dat ga ngu anhte kawmti hkan pawng ai. Ya, Mawshe, Adam and Ewa prat kaw na Karai Kasang matsun ai lam grai nga, Mawshe ten hta ek ya ting, ek ya ting. Dai jaw, Ningpawt, Ninghpang, Pru Mat Wa Laika, Jaw Jau, Bu Hkawm Tara Jahprang, ndai manga hpe Mawshe ka ai re, nga lu Chyum jawng hkan sharin ai, Chyum hpawng hkan e sharin ai. Dai majaw, inscript, ek ya tin ai, dai hpe anhte chye na. Ndai hku na tsun matsun da lam mahkra hpe ka da ai shaloi, myi hte bai lu hti ai, dai hku rai sa. Ya Miwa ni, hpunau ni, Kuhkai Lashu, Mungkawng Myitkyina, Yangon, Mandalay, du sa wa gaw shaning 4, 5, 100 dang rai rai na, 4, 5, 10 dang rai rai na, tim dai gaw atsawm sha nlung chyu nna ka na, atsawm sha ka da jang, moi, Singhpyu Singmin Taya lahta kaw na ni gaw du sai ngu ni hti pru wa. Dai hku re, dai kadai hpa mung n hkai lu ai, kadai hpa n hkai lu ai. Nang prat tup, ngai prat tup nga sai. Dai zawn re gaw, chyalu dinghkai ni wa shan hkan manga dang, dai de atsawm ya sa ja ka jang, mai sa ngan di gaw, dai gaw nlung chyu, mahkra labau hkai bang gaw, shaning 1000 lam hku na nang hkai na lam n nga ai. Dai majaw, ek ya tin ai, ngu ai hku re. Dai majaw, Yesu Hkristu Karai Kasang, shi shingran hku, nsen hku, mu n mu praw mada re hku na madun ai, shinggyim masha n chye na, Yesu Hkristu Karai Kasang hkumhkrang raw di na, Yesu Hkristu Karai Kasang langai sha re. Ndai gaw, ngai hpe mu yu ga, Wa hpe mu yu, Wa hpe mu yu ga, ngai hpe mu yu. Yawhan daw kaba 14, dai hkum hkra hti shi, dai hku tsun ta. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a ek aya hkum, shinggyim masha bai dum wa na, shanhte asak prat. Dai majaw, anhte a kraw lawang hta, dai kraw lawang lumhpa gaw tawk ka da ai, dai hkam ai, hkam. Anhte naw kaji shaloi kanu kawa ni, anhte kraw lawang lumhpa hta, masawp yang gaw lumhpa gaw n mu ai, langai hte langai gaw dai hku ka da ya ma ai, dai hku re. Kaba jang e sharin jang gaw, nai nat hta ntsin ru bun yu mu ai. Ma ni ndang kaba ni e mahkawn hkawn nna, anhte hpe lawan shin la myit ma ni hpyi ai. Mahkawn de hkawn ai na jang he kaba ni gaw ma ni e laika shin jawng de grai sa shangun rai na, Hkristan tai wa, lak wa, zet wa, re ai nga. Kraw lawang lumhpa, dai majaw, Ga Shagawp daw kaba 7 kaji 1 kaw na 3 hta e, dai hku tsun da, lumhpa hta tawk ka da na, kraw lawang lumhpa, ndai myit masin kraw lawang hta tawk ka da shangun mayu ai, shi dum shangun mayu ai majaw, dai hku na, chyet ya anhte Chyum laika chyet ra ngut ai. Anhte hkalup hpung ni, kaga nawku hpung, minglai chat shan ni Chyum laika naw n chyet ai majaw gaw, n chyet ai ni, grau na, ating ting sha nga, san san nga lu tsun jang, dai chye na lawan, anhte n chyet ai ni gaw, sang lang ten na taw, re rai nga. Anhte hpung woi ni a mabyin, anhte hpung tau ni a mabyin, dai re. Anhte Chyum laika n chyet, masha ni rap n chyet, n chyet, dai dai. Hkrai kraw lawang lumhpa hta tawk ka da, kanang rai timung malap, dai gaw nang hpe bai grai galaw, bai hting chyawm ya, dai she re. Ngai la tsun tsun. Kaji jan Sunday school hpa n chye na, salit hkum lu nga shangun ya, salit nga pyi n chye shi. Rai tim, Yangon YMCA kaw bai nga yang, salit lu ga law nga re, dai shin ya sara ma pyi, kalang ta dum ai, dai salit ngu hkra pyi n hkra. Dai hku, dai majaw sa mai chyeju, ya hte chyi sa jep yang, asak 60 du wa sai rai yang, 51 2 kaw na asai salum hku re nga, dai kabu nga ya na, dai kabu nga. Anhte kraw lawang hta, lumhpa hta, sara ma ni tawk ka da ya, dai chyeju. Aya gaw lam hkawm yang gaw, n-gun lu nan bai nga wa sai dan nga nga. Ndai, pru ma, Ga Shagawp laika daw kaba 3 kaji 3 gaw ai, ndai kaw mung, Karai Kasang a myit hkang da ai dai lam myit ra ai lam hpe, kraw lawang lumhpa hta tawk ka da u, jahpring hpring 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 tsun ai, kraw lawang lumhpa. Hte majaw, Karai Kasang hpe shi dum shangun yu ai lam gaw, ndai mungga hpe dum shangun yu ai re, mungga dum shangun. Ya anhte, nang kaw hpawng nga ga kaba ni, kade lu tawk ka na kun n chye. Ma ni gaw htu ntsa de hpawng nga ai, dai tawk ka taw nga teng re. Sara ni, sara ma ni gaw dai tawk ka taw hpe tsup dan hpai nga ma ya. Tsup dan hpai nga ma ai. Dai naw anhte kaji ai ten hta, Japan ga jawng kaw law law shaga, nta kaw Jinghpaw ga shaga ga, ngu gaw tai re. N shaga wa bai gindyi chye wa na. Ya, anhte sara wa ya, senior hpung sara wa grai tsang. Ya gaw Jinghpaw ga hku naw mai nga ai, da. Hpawt ni second generation, third generation yang nanhte gara hku di na myit dai kun, da, anhte senior hpung sara grai tsang. Dai majaw anhte n-gun dat ga ngu dai re. Nihon ga hku mung hkrak, India ga hku mung hkrak, Japan ga, rai nga le, Jinghpaw ga hku mung hkrak rai ra. Wu shawng san dai hku re. Italy nga ndai Wunji Chuk, Winston Churchill ni hte ga shaga hkrak, India ga jen, yen n pai. Ya internet hkan hpaw yu, hkrak shaga re lu. Shi sak 30, 26 byin re wa, dai zawn re, masha kaba ni hte yin bawng tan nna shaga lu ai. Hpa wa re ta? Hpa wa akyu re ta? Myit masin gaw English laika dawk bang ai, dai re. Dai majaw anhte mung, Japan hpunau ni anhte hpe galu kaba shangun mayu ai. Anhte tsang gaw anhte ga n shaga majaw tsang nga ai, ya dai re. Dai re. Dai majaw, dinghta pyi gaw dai hte tsang na lam rai yang, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe kraw lawang hta n lu tawk bang kau dat na grau tsang na. Karai Kasang dum shangun mayu gaw shi a kanu kawa shut ai, kaji kawoi shut ai, mungga hpe dawk bang dai re. Dai hku na dum shangun mayu lam nga ai. Bai, Karai Kasang anhte hpe dum shangun mayu lam langai gaw, chyeju ngu ai hpe myit dum shangun mayu nga ai. Chyeju ngu hpe myit dum shangun mayu. Ndai Osaka ne Kyoto, ndai kaw na sa mat wa, re ma ni 22, 23, 24 hta, ya myit shana gaw, December 23, 24 hta hkalup hkam la na, Doctor Stan, ndai Tangbau Zau Doi, anu hkan wa ni, chyum laika sa sharin ya nga na, Raman Sa Angkawng, Hpung Ningbaw Mungdu ni hte bawng ban na, raw mat wa, masum ya, chyum laika sa sharin, dai hku na, ya shi tsawng, hkalup hkam la na, hkyen sa, dai hte mi sa wa, Sara yan, Myen mung kaw buga hpung woi lam hte Japan kaw buga hpung woi lam, gara grau amu law a ta, nga san ai. Hpaji mu lu re majaw gaw, kyik kawk nga chye san ai. Rai, anhte hkum hpe anhte grau na bai realize sung sung bai myit shangun mayu ai lam hku hkam la, shi gaw chye mi na san ai. Lai ngai htai. Myen mung na hpung mu gun ai lam hte nang na hpung mu gun ai lam, gara grau mu law a ta, nga san ai hku rai nga. Gara mahtang grin re ta, shi maigan kaw na yu wa langai hku na, shi mung pawng sha lam grai grai hti ai laika grai law a re hti ai, na grang lang gaw shi dai hkaw tsun ai lam yawng galaw. Lai wa sai lahkawng ning a ra maga de gaw, nang de grau kyin ai, ngu ngai dai tsun. Gara chyawm gaw kyin ai rai tim, lai wa sai lahkawng ning lam gaw, nang de gaw manit second hku na shut ra lam grau law majaw, grau kyin ai zawn nga ai. Ndai lahkawng ning a hpang de gaw maren rai mat ai, ngu ngai dai tsun. Hpa na ra lahkawng ning a ra maga de gaw, visa lu ai lam nga na, n lu ai grau law ai, myu kan de mung grau law ai. Bai na nang nga lam sa lam hta, hkamja lam n chye hkan ai majaw gaw, hkamja lam hta sadi na si rung rawng ai mung grau law ai. Ndai hpang daw gaw nga na wa jang, hkamja lam mung grau chye hkan jang ai si rung ma nau n nga. Myu kan kalang sa na nga majaw jahpawt hkying sit nta kaw na pru ra ai, grai law. Myen mung jang na kaga mungdan ni law law chyap rap rawng ai re majaw, tan si ra. Hkying sit nta kaw na pru yang ai, wa nang ai hkying 11 hkan lu hkrum re ai nga. Sara Dami kaw gaw, dai Chiba na sa wa, Shinagawa kaw hkrum na hku, imi hku galaw tut mahkai, re na re ai, bat ndat lahkawng lang ram sa, ya gaw bai n sa na hkra bai rai mat sa. Ya gaw, Doctor Stan san ai hpe ngai ga shadawn dai hku na sha, htai hku na. Karai Kasang chyeju hte law law buga hpung kaw ai hpung masha ni yawng hte gaw visa hkum nga wa sai, Karai Kasang chyeju re. Nanhte hpunau Japan ni ndai ga hta lam amyu myu hku na anhte hpe matsan dum lam woi la ai majaw mung, anhte hpe chye na wa sai. Dai majaw lam shagu hta, mi yak ai wa nau n yak mat wa ai lam, shamu shamawt hkawm sa ni loi manu mat wa lam shagu hte hta, rai jang gaw, ngu, wunang na hpung woi hte nang na hpung woi lam, gara grau lit li a ta, ngu lam hpe e, lahkawng gaw lit li ai, ngu, ya hpang daw gaw, mi shawng gaw nau n myit ra sha lit li ai rai nna, ya hpang daw gaw myit ra ai de bai lit kaba wa ai, ngu dai tsun dan ai. Lahkawng ning a hpang daw, ndai hpang daw lai gaw, grau bawnu grau sha ai de gaw grau bai myit wa ra ai. Hpa majaw, hpunau Japan mungdan na ni hte kata lam anhte atsawm sha myit mang hkuhkau rai na bungli magam sen sa mat wa re ten hta, anhte na htunghking, nang na htunghking, anhte ladat, anhte manam hku na nga lam gara hku re, ndai ten hta lasut lalap amyu shagu rai na myit dai ten hta, bawnu chyawm ai gaw ndai hpang daw grau sha ai, ngu ai tsun dan. Majoi mi nga, majoi mi ai pra, jawng hpaji shangut na bai wa mat, re hku shan myit jang jaw gaw n sha ai, ngu dai tsun dan. Ya gaw, prat tup hku na gaw mi nga wa na, hku Karai Kasang shatawng na lam nga na re majaw gaw, jaw hkra, htup hkra, shinggyim hpaji hku na myit ra lam ni grai nga ai re majaw gaw, bungli gaw, dai hku na ya mung law ai. Shi tsun dan ai hku rai, shi chye na sai, chye na sai. Mungkan de pru sa wa ai migration hku na hkawm sa nga amyu masha ni lam hpe ngai chye ai. Shi gaw Vietnam gaw expert rai nga, Vietnam ga chye, Vietnam laika chye, ai dai kaw na ra gaw sa nga na, chyum, shi Doctor boi la gaw dai la rai nga. Dai majaw ndai anthropology hte sa na hkrak shi chye majaw gaw, anhte shi mung yu nga ai da, anhte myu masha ni na, kaning rai na manat gara hku kane sa nga ngu ga, aw, aya ndai. Dai majaw ndai gaw shi san ai majaw anhte hta chye ai hte pren, ngai yawng na dinghkan tsa hpa baw lu na matu ndai, Yuda ngu le, tara jahprang 8 kaji 2 hta, Karai Kasang hkan mayu shangun ai lam, shi gaw hkan mayu ai lam, n hkan mayu ai lam chye lu hkra, ndai 174 pyi n hkawm na gaw, 40 ning hkawm shangun ai, chyam yu ai re, Chyum laika chyam yu ai. Dai majaw dai ni anhte kalang ta ndai de du wa na matu, Karai Kasang gaw ndai shaning 20 ning jat anhte hpe sanpoi shang shangun ai ndai re. Nta na sa wa na hkying ten hta, hpungtau ni hte shaga, hpungwoi ni hte shaga, myu dama shaga, kanu kawa kaji kawoi, akyu hpyi dat ya, ya yak hkak du sa, lai wa sai masum ning gaw du hkra gaw, manu mana yak sa, ndai ning ning kaw na gaw anhte tsawmra mi, dai hku na manu mat wa, dai jang e, chyeju malap ai kaw anhte n du na matu, ya Israela amyu masha ni gaw, 40 ning hkawm lai ngut ai hpang hpe malap ai, dai hpe tsun ai. Mungga ngu gaw ading tawk tsun jang gaw, shana hte gyet ai zawn gaw nga, Israela ni hpe dai hku re. Ya dai ni hpungwoi wa hku na, lai wa sai ten na yak hkak ai hpe malap kau na, anhte chyeju n tum ai nga jang e, mi manu na kun ngu yang, ai, mala ja ai zawn nga, dai hku hkam sha na re. Dai hku n re, mungga gaw, anhte hpe galoi mung n malap na matu tsun ai. Dai majaw anhte hkawm lai wa hte hpe n malap na, labau hpe n malap na, labau hpe anhte hkum, anhte hkum hpe, ji woi ni hpe shingkawt shingkra re n re sha, anu awa hpe machyi yawn ai n re sha, ndai hku na anhte sa wa na, prat pra sa hta Israela amyu masha ni, ya hpunau mi wa ni, hpa majaw ndai de galu kaba, manang n galaw lu hpe shanhte galaw lu, Karai Kasang hpe mung n chye. Ehpesu daw kaba 6 kaji 1 kaw na 4 mahkra hkan ai shanhte. Yawng hkan chyalu, hkan chyalu, dai majaw galu kaba, dinghta chyeju hpring ai, dai re. Manang wa myit ai hta grau atsam rawng. Hkye hkrang la sai na asak lama naw lu jat yang, dai sha ra sai. Dai majaw, dai ni shanhte mungkan ting hpe hkye la lam lawan ai hku galaw na matu gaw, ndai business gospel team dai galaw da ya, mawa dai hku re. Shanhte dai daram law ai ni hpe Karai Kasang jai lang dat jang, mungkan ting Hkristan hkrim rang tai na re ngu ai majaw, ya dai ni hpunau mi wa ni gaw dai hku na, ndai kungde ating, evangelic ating dai nga, Myen mung na ni mung shang lawm ai, dai hku galaw taw nga, ndai hte kaba la ai ni hku na, Karai Kasang hpe bai dum mai lam hpe e, myit kajau nan ta tut ta mung hkan, dai hku rai sa. Ya ndai Jinghpaw baw amyu sha ni gaw, dai hku na lahkawng galu kaba sa wa hta, kanu kawa ni hpe buga de anhte labau malap na, dai mung hkyak ai hku re. Hkawm lai sai lam hpe, ya nga lang anhte ngai gaw n hkawt le i, anhte mi tsa hte nga ni ga, kawng ke, kawng ke, htan tsa hkan tim, n mai shaga, keep silent nga shaga tim, anhte gaw shaga mayu wa re. Kadai n lu hkum sa, hpa majaw gaw hkrung taw nga gaw, sa rim tim madun dat jang ngut sai ngu myit rawng nga gaw, lang lang grai shaga mayu, n yu gaw re nga ai. Dai majaw, aw, ndai hpa n ra na re ngu myit kaba wa ai. Dai majaw, anhte shinggyim masha sakhkrung hta, Karai Kasang chyeju ngu ai dai hpe, dai gaw jahta jan gaw ga shadawn, n mai shaga gaw shaga mayu gaw ga shadawn, dai hte de, anhte sak prat hkrum dat ai hpe, chyeju hpe dum n malap na matu, chyeju hpe dum shangun mayu ai, ngu hpe, dum na matu re ai. Dai ni gaw, mana de kaw na hkyen ai, ya hpawng hpawng du hkra rai nga ai, chyeju dum hkungga, pya, pya rai na, Karai Kasang gade sharawng awng ai hpa rai ta? N malap ai kumla ni hpe mu lu sai, n malap ai kumla ni hpe mu lu sai. Kau mi kadai n chye hku daw jau ai, kau mi yawng chye hku daw jau ai, kau mi kadai n mu hku daw jau ai, kau mi mu ai hku daw jau ai, mahkra jahku hkungga, Karai Kasang kaw maren sha re. Kau mi mahkawn hkawn ai hku, kau mi kyu hpyi hku, kau mi Chyum laika hti hku, kau mi n-gun jaw ga tsun ai hku, kau mi galawm zum ai hku, kau mi ngoi pyaw ga tsun ai hku, kau mi hku na shada hkrum yang shakram hkat ai hku na, dai hku, yan hkrum nga hkrum dem, n shakram yu gaw n shakram ai lai jang, N shakram hkrum ai wa gaw, ma myu mi hkam sha na. Hta anhte Hkristan nawku hpung gaw, kanawn mazum de galu kaba wa. Kanawn mazum galu kaba. Ai hku re, dai majaw anhte alum ala rai na, Karai Kasang chyeju dum ai lam hpe, theory sha chye na ngut ai, tatut hta asak hkrung lam dai re ai. Hpe, Karai Kasang dum shangun mayu lam. Daw ba 3 hta gaw, chyeju dum ai lam hpa majaw galaw ra nga ga ta? N galaw tim mai. N galaw tim mai. Rai tim, hpa majaw galaw ra ta? Hpa majaw galaw ra ta? Ya dai ni gaw ladat shai, shawoi na hta yang grai manu mat wa. Manu ai ngu gaw grau manu hpe tsun ai ga. Hpe gaw chyeju dum Christmas nga yang shana 11, 12 nga yang 1000 hkan du hkra mawn ra. Chyeju dum ai lam kabu gara lam law law, anhte ya wa aten yak na hkan na, dat ai galai shai mat wa, jang e, ya gaw dai ram n na sha, rai mat wa. Ndai mung jat ai lam galai shai lam, kaja lam de galai shai lam, rai nga ai. Ndai zawn re, galaw ra lam, hpa majaw galaw ra ta? Ngu ai. Karai Kasang gaw shakawn kungdawn ai hpe hkam la mayu ai Karai Kasang re ai. Dai hpe tsun ai. Anhte shakawn kungdawn ra ai. Hkyawng zawn 50, kaji 23. Shakawn hkungga jaw ai Karai Kasang a arawng hpe kaba shangun ai re ai. Karai Kasang arawng tang kaba wa jang, dai shi a dan ai hkung ai chyeju dai gaw anhte hta shi hpe makum mat wa ai hku re ai. Karai Kasang gaw n hkye la lu hkra lata madun ai n rai. Akyu hpyi lam n na ya du hkra na hpang ai wa n re ai. Dai majaw nang shakawn ai, ngai shakawn ai, kaman kaw n du ai, n du ai. Akyu rawng ai, Karai Kasang a galu kaba wa hpung shingkang hpe dang hkum shangun ai re ai majaw gaw, shi hpe shakawn ai nga yang, nang kaba wa, nang kaba wa. Jawng ma ni, manu mana ahkyak ai jawng kaw ra taw ai, kanu kawa hpe shapawt nna ra lam wa tsun yu, n shaw jaw nga mu. Kanu kawa hpe atsawm sha chye na hkra tsun jang, ala lu ai pyi gaw jat na jaw kau dat, ga shadawn dai, anhte yawng chye. Dai hte maren Karai Kasang hpe shakawn jang, Karai Kasang gaw nang hpe jat jaw ai. Chyeju ngu ai gaw yawng kaw nga, Karai Kasang hpe n dum ai ni ntsa n jaw da ya, dinghpring ai ni, n dinghpring ni ntsa jan de marang hpe maren shadu ya ai. Dai gaw chyeju. Shaman ai ngu ai gaw jat na shanhte n lu ai, Karai Kasang hpe n chye ai ni hpe. Dai shi hpe chye, shi hpe shaman, ya na zawn hkyen jang, ya na zawn hkying ten jaw, nang hkum hkawng lu tim, ni sumshi ai tim sa lawm. Shaman ai ngu ai, chyeju hta jat na bai tau wang nna jaw ai dai hpe shaman ai ngu sai ta. Dai gaw nang galaw ai lam hta Karai Kasang shaman ya, shaman ai, dai hkam la lu na matu. Bai na, Karai Kasang gaw shawng na nsi nai si hpe ra sharawng ai Karai Kasang re ai. Shawng na nsi nai si hpe ra sharawng ai. Dai majaw, Israela amyu masha ni gaw, hpungtau, hpung salang, hpung woi, sara sarama, magam gun na yawng hte gaw, shawng na, rabai, sara ngu shi, shawng na, shinggyim masha hpe mung shawng na na, ya dinghku nkau ga chye na, ndai shawng ai, shangai kasang, Karai Kasang jaw ai, shangai chyinghkai ai, num tim, la tim, Karai Kasang magam gun u ga, ngu ai re nga kanu wa ni nkau mi tsun chye ai. Dai hta n lu shang jang mung, nambat gade tim hpa n ra tsun mayu wa, Israela ni a myit ai ningkap dai hpe wa tsun shalawm ai sha re, shawng ai kasha ngu ai hpe shanhte ap ma ai, ngu ai hte, shanhte htunghking Karai Kasang a ga shaka, nsi nai si dai gaw, shawng ai nsi nai si hpe ap ai. Anhte hkawn ai mahkawn 340, hkawn na anhte htai ga ai. Mahkawn hte anhte galaw i kai a ta, nkau mi mahkawn yang n lawm ai, nga tsun chye. Dai hku, sumru la mu nga na re. Ya, anhte hpung woi ni a hkauna gaw hpa rai ta? Chyum laika. Hpung masha ni a hkauna, wenyi hkauna, Chyum laika. Dai hku re. Library, dai hku re. Hpung masha magam bungli shang ai ni a hkauna, shi gaw taw, mu galaw dabang, kungmani, jawng ma ni a hkauna jawng lung laika hpe chyeju sharin. Dai gaw arang bang ai lam asi si wa, tinang chye chyang ai lam, ya dai ni anhte maga ga hku galai nna, mari nna, ndai lam si na htawng hpe Karai Kasang hpe shakawn. Anhte a langai hte langai Karai Kasang jaw ya ai hkauna ni kaw na pru ai chyeju su dat ni rai sai. Anhte htan ai hkauna dai re. Shawng ai nsi nai si, ya gaw grai chye na sai. Myen mung buga hpung hkan shawng lu ai shabrai hpe apyet mi mung n la, nawku hpung de bang, shawng ai nsi nai si rai. Kau mi seng hpaw e, dai ni na, seng na hte lu la ai shawng na boi htum e tai mahkra hpe gaw, yan 20 sha tim, 2000 sha tim, nga Karai Kasang hpe, shawng na hkyen ai boi, dai gaw Karai Kasang hpe, dai hku rai nga. Dai mung dai hku hkrai galaw wa sa, shabri shabrai sha ni, law ai n law ai dai hku nga sa, dai hku na galaw wa sai, mungga hpe grau pra wa sai, chye na wa sai hku re. Shaloi mam dum hta htumrin ni hta tsabyi jahku ni kabrat na, Kaisariya Hpilipi nga ai gaw, mani mashta kaw ai, Yesu asak hkrung hkawm sa lai wa ai, Sadu ga byan ai Israela wa tsun dan ai hpe, anhte ga byan ai ni hpe tsun dan de hpe, tsabyi htumrin grai grai kaba ni hpe sa mu lu. Ndai gaw tsabyi kabye ai lam, htumrin rin ai lam hte hku tsun dan ai. Dai majaw, lui pru ai hta n-ga na kabrat ai ngu ai hpe shanhte tsun dan ai. Jang ga chyeju hkam la, nkau mi tsabyi sun grai kaba timung nau n pru ai hta, nkau mi gaw dai ram kaba timung, n kaba wa hta grau na hkam la. Dai majaw shakawn dan, ndai Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai galaw lam, ga shagawp 3 kaw na 90 hta gaw, shawng ai nsi nai si jaw ya lam, nsi nai si ngu hpe mu mada chye na dai ni anhte grai hkum. Ndai hpe mu mada na, kraw lawang lumpa hta anhte hpe tawk ga na, anhte a shabri shabrai sha wa mung grin ai hku sha na, magam bungli galaw wa nshang n machyi na, grau na, bu na, lu na, hkawm na, sa na, sha na, jat na, hpaji sharin ai wa tak kasu jan mau, kumani kaba hkan hkai sha hkan gun hpai hkra, shaning ning ning a sa na re wa myit ai wa, shaning 70 rai mat wa, shaning 100 ning kana, 200 ning, shaning 1000 mun Yesu n du wa ning sa nga na, dai de mai du na. Dai nang e jawng lung hpaji sharin, Korea ni, Nippon ni, American ni, Colombia ni, Miwa mung Korea, ndai, shaning 100 lam hku na galaw, shi laika hkan hkring hkring shanhte pru ai, amu kaba galaw, dai majaw shaning 3 4 ning sha n mai myit dai, 20 ning sha n mai myit dai, 20 ning 30 ning kaw na 100 ning, 500 ning, Yesu n du dingsa, ndai gaw kau mi nga wa. Dai chyeju dum ai myit hte n nga yang gaw, 2000 ning pyi n mai byin, 3 ning pyi n mai byin, shaning 20 ning n mai byin. Dai hku re, dai majaw, anhte a lagaw lahkam, Karai Kasang htat shangun ai gaw, chyeju dum ai myit masin hta, Karai Kasang galu kaba shangun wa ai, dai madung rai na re. Tinang galaw hta asi si ai lam, tinang gat hkrai lam hta aru ru ai lam, tinang a magam ni hta awng dang ai lam, shawng ai nsi nai si hpe shawng Karai Kasang hpe tawn da, jahpawt rawt ai hte man garai n myit, n shang machyi tim rawt dung, myit manga tim kyu hpyi la, hpa n tsun ai rawt wa ai hte, n-gup kaw Karai Kasang kaw shachyun nna rawt wa, na hkam sha wenyi a feeling n bung ai. N kam nang chyam yu ga, dai hku rai. Karai Kasang kaw manoi manat nna hkawm sa ai hte, hpa n dum tsun ai, hkawm sa ai, feeling n bung ai. Yung shi shin sik sha mu n bung ai. Hpa majaw Karai Kasang hkrung nga Karai Kasang. Hkrung nga hpe n dum yang, anhte hkrung nga hku ai shadu kaw na, anhte rai dum taw nga yang, Karai Kasang n nawng. Dai hku na, ningja n rawng, wenyi n rawng, hkrang sha rai taw nga, re hte n rai na matu, Karai Kasang gaw ndai hpe, Karai Kasang chyeju dum ai lam, galaw ra ai lam hpe gaw, wenyi hkumhkrang myit masin galoi mung asi si hte hkrung nga lu na matu re ai. Bai na, chyeju hte hpring ai asak hkrung lam dai hpe lu la na matu re ai. Kau mi chyeju gaw lu ai, n hpring ai, n hpring ai. Ya, chye na tawn da hpang Israela amyu masha ni gaw hpring na hpe n kam ai, rai tim hpring ai. byin wa. Rom wa laika daw kaba 3 kaji 8 hta, 50 hte lagat 9 lu ai mungdan nanhte hpe jaw na, ga shaka gaw kam ai, kaji kawoi makam shanhte mung kam ai, rai timung du na zawn n nawn ai. Dai ten lu la wa na zawn n nawn ai. Chyoi Hkrang daw kaba 8 kaji 8 hta rai timung, tsanlun sau hte lagat 9 ing ai ga jaw na. Dai ni ing ai gaw n mu ai, rai timung, dai sha na masha ni hkam ja jawng ai. Tsanlun sau kaga mungdan yawng akyu jaw, ya ni nang hkan e, salat ta hkan bang nga, grai mu nga. Hte gaw du hte gaw, asau hpe mu la, pai nan dai ram ram re hkup hkup e dai hpe sa ye zing, dai ni hta 23, 23, 23 sha ana hkya law, mauhpa. Lagat 9, 50, lui abya daw, shang mung n mu ai. Rai timung, dai hta grau manu dan ai. Ya hte, moi ya na shata, 4, 5 kaw na, yu myu shinbun kaw lawng ai hpa da, ngu ndai. Dead Sea, panle te hpe kaga mungdan ni, manu mana jang rung kaba sai shayaw na. Dai gaw ga byan ai wa tsun dan ai, ya bai gaw chye na wa. Ndai nawng hkyen gaw she si taw nga ai, nawng si gaw she si ai re. Rai timung, mungkan ga ntsa n lang n mai re law law pru ai. Laning mi hta billions hte billions dollar shanhte shapraw Israela hpe bau nga ai, nga tsun da. Hpa e shapraw da ngu ai, ndai lahkawng patsi, dai sha n-ga na, manu dan ai la asan, hkamja tsawm wa, hkumpup zawn re da, ahprawn re da, amut re da, hkum hkra, rai na ai. Dai gaw dai rai sa. Dai moto ga jakrung gaw n lang n mai re manganese, dai kaw na pru nga ai. Shani mung chyai, shana mung chyai, nai hkum 24, 365, awn re shanhte a kru ya laban hta gaw hkring ai. Ai hku galaw. Mung, nawng si ngu gaw, akyu nga na zawn nawn wa mungdan hpe bau taw nga, dai 50 lagat 9 lu ai ngu dai rai sa, mau na tsun zawn, nbung laru bungka ngu wa anhte gaw hkrit. Ji shin wa jang, aru ai, aru ai nga, nna dem de wa, tsim ai na nga shut kau. Rum jang yau sai gaw ngu rai nga. Ai de, n rum ang ai le e. Sai shanhte hpe gaw nbung laru hte rai kaja taw nga e. Anhte hkawm ai le, myi pat kau na nga ra hkring mi. Ga byan ai wa tsun gaw, ndai kaja ai bai nga, ngai n chye na. Ndai hku na nbung laru ru ya majaw da, te mung dai nga majaw, shanhte mungdan gaw kaji sha re da. Rai timung, shaning hkying lam hku rai jang, mungdan kaba wa ai, she nga hku rai nga. Ya ndai ga ta ndai ni gaw da, laru bungga e, ndai nhpu ni, zaibru ni kahkyin ya majaw jat wa ai re, ya jang kan nta galaw sai. Aga, 50 hte lagat 9 le, nbung laru bungga mung manu dan wa sa dai. Dai gaw Karai Kasang e hte rau rai jang, hpa mung kaman tai mat ai n nga, kaman tai mat ai n nga. Dai majaw ngai New Kan de hpunau ni law law nna wa sa re, ang hti galai na, anhte masa du nga ai hkying ten hta gaw, hpunau ni e, myit n tsi ga, ngoi maloi tsun ai. Ndai gaw anhte hpe lagaw lahkam step langai lahkawng masum bai tsaw dat ai shara she re law, ngoi maloi tsun ai. Anhte nga lam grau ngang kang na matu, New Kan de na aya shi ni karum la ai shara re ai, ngu mai dai tsun. Ndai ni n du yang nang na na n mai byin ai, ngu mai tsun ai. Wushi ku nga ai ni dai grau na na matu grau hkak ai, ngai rai tsun ai. Tsun yu gaw, kasa Pawlu tsun gaw, lam shagu mai kaja matu byin wa sai, ngu hpe, tatut hta anhte dai hku hkam la ga, ngu ka wa rai nga law. Dai majaw anhte shani shagu na asak hkrung lam hta, hpa mi mi kadun dan nga nga na re, chyeju n shakawn lu na zawn nga na re, rai timung, Karai Kasang hpe shakawn ga, shakawn na, chyeju Karai Kasang hpe dum ai, grau grau na jat na jat na anhte shakawn ga, ngu na ai mungga n-gun jaw mayu ai re. Dai majaw, dai ni anhte KCBC a chyeju dum ai zuphpawng kaba hta, ndai Hosea hkungga mung n re ai. Chyeju dum ai myit, bai na Karai Kasang hpe chye chyang ai myit, ndai lahkawng sha ra ai, ndai lahkawng sha ra ai. Dai majaw dai ni, chyeju dum ai myit hte shajang saga ai. Karai Kasang hpe chye chyang ai myit hpe kalang bai anhte n-gun ban na shani rai nga ga ai. Dai majaw, anhte asak hkrung lam mahkra hta Karai Kasang kaw chyeju dum let, hti yu sawn yu let, anhte hpe asak lam woi nga ai, ngu hpe, htunghrum nga let mung myit yu, rawt wa let mung myit yu, lahta jang nga let mung bai sumru, bungli shang nga ten hta mung, anhte a boss ni n chye hku, chyet gan sum na nga tim, akyu gan hpyi la, Karai Kasang hte rau rai nga, dai hku na anhte shi chyeju hpe galoi mung n malap ai sha, adum nga ga law, ngu na n-gun jaw mayu re. Tsawra nu wa ni yawng hte hpe Karai Kasang shaman ya ga law, chyeju kaba sai. Sara kaba hpe chyeju kaba sai, anhte ni madat la ai, mungga hpe madat la lu ai hpung sha ni yawng mung Karai Kasang chyeju hpe shakawn let galoi mung n malap ai sha, lap lai ai shaman chyeju hpe ya ten kaw na hkam la na matu, shani shagu Karai Kasang Wa hpe chyeju kaba ai law ngu na tsun na hkawm sa na matu mung, tut na tsun sharin dat ai. Sara kaba hpe grau na Karai Kasang shaman ya wa chyeju kaba sai. Ya ten hta gaw anhte ni yawng hkra kru lang na KCBC a chyeju dum poi, chyeju dum alu sak jaw na, sak nawng na, sak jaw ap nawng na ten re. Ya ten hta anhte ni hpung wen, tingnyang hte na ni shawng bang na, shawa mi hku na, shawng de rawt sa na, ndai hku bai pru na hpang hku na bai shang wa hku di ga, sorry, shawng nnan anhte ni sak jaw ap nawng ai shawang alu hpe Sara Reverend Oya Nau Tu hku na sak jaw ap nawng na ten re. Now, Thanksgiving offering, Reverend Oya Nau Tu, Sensei Yoshiko Yamashima. お祈りしましょう。父なる神様、今日は Chyeju Dum Poi 収穫感謝礼拝を愛するカチンの兄弟姉妹と共に礼拝を捧げることができましたこと、心より感謝いたします。神様は旧約聖書の申命記の中で、7日間、主の選ばれる場所であなたの神、主のために祭りを行いなさいと書かれています。あなたの神、主があなたの収穫と手の技をすべて祝福される。あなたはただそれを喜び祝うのであると書いています。あなたの神、主より受けた祝福に応じて、それぞれ捧げ物を捧げなさいと聖書には書かれています。私たちは神様からどれほどの祝福を得ているでしょうか。遠くミャンマーからこの日本に来て、働く場所が与えられ、そして多くのお金を稼ぐことができ、またこの日本において結婚するものも与えられ、またこの日本で新しい家族、子供たちが与えられているこのカチン民族の方々を神様心より感謝いたします。このカチン民族の方々が神様から受けている大きな祝福を今私たち一人一人が心を込めて神様に感謝しますと、神様に私たちがいただいているその祝福を豊かにあなたにお返ししますという気持ちを持って、この収穫感謝祭の時に神様あなたに祈りを捧げることができますように導いてください。この収穫感謝祭は今から約400年前、イギリスのバプテストの者たちが初めてアメリカに渡り、多くの苦しみや困難の中に、アメリカの原住民の方々が助けを送ってくださって、そして1年経った後にたくさんの祝福を祈った時に、初めて収穫感謝、サンクスギビングの日を迎えたということを知っています。神様、私たちは1年間、それぞれがさまざまな収穫、たくさんの恵みを神様から受けていることを心より感謝いたします。神様はいつも私たちに必ず良いものを与えてくださっていますことも私たちは知っています。しかしなかなか私たちは自分たちの生活で精一杯になってしまって、神様に感謝をお返しすることを忘れてしまう弱い私たちでありますけれども、今日この礼拝堂の前に本当に神様からいただいている大きな恵みを私たちは覚え、目で見て祝うことができますことを心より感謝いたします。神様がいつも私たちに大いなる祝福を持って食べるものを与えてくださり、飲むものを与えてくださり、そして豊かな恵みを持って私たちに命を与えてくださっていますこと、心より感謝いたします。神様、あなたによって私たち一人一人は生かされていることを信じます。神様が私たちに命を与えてくださり、そしてまた神様が私たち一人一人に生きよと声をかけてくださっているからこそ、私たちに命が与えられ、私たちが今生かされていることを心より感謝いたします。神様、どうぞこの収穫感謝の時、私たちは神様に生かされ、神様に愛され、そして神様に守られていることを感謝し、その恵みの一部をあなたにお返しすることができますように導いてください。大きな祝福を得ている者は大きな感謝を持って、少しの祝福を得ている者は少しの祝福を持って、神様を心より賛美することができますように、神様導いてください。また今日から始まります新しい一年の歩みの上に、神様あなたが豊かに臨んでくださって、新しい一年は昨年の一年間に比べてさらに豊かに私たち一人一人を祝福してくださることを信じて歩んでいくことができますように導いてください。来月、私たちはミャンマーでアドニラム・ジャドソンの200年の大会のことを覚えて祈っています。神様、200年前にカチンの方々に神様の恵みが伝えられました。200年経った今では、カチン民族のほぼ100%の方々が神様の恵みを信じて、クリスチャンとしての歩みを歩んでいますことも心より感謝いたします。神様がこの民族を祝福してくださっているからこそ、このカチン民族はほとんどの方々がクリスチャンとしての歩みを続けていますことも心より感謝いたします。この世界に住んでいるどの民族よりも神様が愛してくださり、神様が導いてくださっていますこのカチン民族の方々が、どうぞ日々自分たちのことだけではなく、神様のことを考え、神様のことを愛し、そして歩んでいくことができますように導いてください。カチン民族の方々は世界のさまざまなところに散らばっていますけれども、その世界の各地で神様のことを賛美し、祝福し、祈る時が与えられていますことも心より感謝いたします。特に神様、今この日本に住んでいるカチンの方々をあなたが豊かに祝福してくださいますように、それぞれの家庭を豊かに神様が顧みてくださり、この日本に住んでいるカチン民族の方々をさらに豊かに祝福を与えてくださいますように。そしてミャンマーではこの5月まで、今年の5月までいろいろな戦争によってカチンの方々の多くの者たちが今も難民として苦しい生活を覚えていることも私たちは知っています。難民キャンプに住まなければならないような方々のことも私たちは知っています。どうぞミャンマーの中にあるカチン民族の方々の上に、神様あなたの特別な守りと特別な助けがありますように、神様どうぞ導いてください。そしてどこの国にあっても、このカチン民族が神様からさらに豊かに祝福され、神様に感謝する生活を送ることができますように導いてください。この日本で働いているシンゴン先生、ブランジャー先生、カーラー先生の口をますます豊かに強めてくださり、大胆にこの先生たちを通して神様の御言葉が語られますように。そして長老たちも選ばれました。長老たちもどうぞ神様の御言葉を持ってこのカチン民族の方々を導いていくことができますように。役員の方々はどうぞ一人一人が心を込めて神様に従って歩んでいくことができますように。教会に集められている一人一人は喜びと感謝を持って毎週教会に来ることができますように導いてください。神様が特別にこの民族の方々を祝福してくださることを信じ、このお祈りを愛するイエス・キリストの御名によってお祈りいたします。アーメン。 Thanksgiving offering alu hpe sak jaw nawng ya ai, Sara Reverend Oya Nau Tu Sensei hpe grai chyeju kaba sai. Ya ten hta anhte ni chyeju dum alu ap nawng na lamang hpe ya ten kaw na hpang sa wa na re. Shawng nnan, chyeju dum ga shagawp hkrang shala Sarama Bawmaw Hkawng Nan hte hpung ni shawng hku na, alu hpe sa bang na, tingnyang de sha la ya rit, dai hpang tingnyang kaw na ni alu bang na, dai hpang gaw hpung shawa ni hku na, bang sa wa ga, ngu na saw hpyi dat na law. Ya ten hta, Sarama Bam Maw Hkawng Nan a hpung ya chyeju dum ga shagawp hkrang shala ai ten rai na re, Sarama hte hpung ni hpe saw shaga dat ai law. Grai chyeju kaba sai. Dai ni Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a chyeju dum masat nhtoi hta e, anhte Japan kaw du taw nga ai Jinghpaw Wunpawng Hkristan Simsa Nawku Hpung KCPC a kru lang ngu na, hpri shingnai gumhpraw tawng masat chyeju dum hpoi nhtoi hta e, anhte Japan kaw du taw nga ai Jinghpaw Wunpawng Hkristan Simsa Nawku Hpung hku na chyeju dum hkrang shala hte kalang mi bai galaw lu na hkawhkam hpe hkam la lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga ai. Lai mat wa sai ten hta e, dinghku num dinghku la ramma ni hku na mung, ramma ni hkrai hku na mung, Junior Sunday School ma ni hku na mung, kanu num ni hkrai hku na mung, chyeju dum hkrang shala lam hpe galaw galai wa lu saga ai. Rai timung, dai ni gaw, kanu kawa ni, ramma ni, junior ma ni, pang masum pawng nna anhte chyawm galaw da ai hku rai ma ai. Grau na anhte ten hta e, makam masham lam hta shang ga, lam shagu hta myit hkrum mang rum dik ra ten rai hte maren, ndai lam hpe e, anhte kanu kana, Sarama du hpya hka ra hku na, woi awn myit sharawt ai hte e, anhte marai 12 hku na shang lawm na rai ma ai re. Ndai hpe rai n tsun yang e, shawng ningnan, chyeju dum bai byin wa ai labau jun hpe e, jahkri mi aten lam yung ai re. Moi lai mat wa sai, ji jaw na jaw, ji woi ji wa, shaning hkying lam aten kaw na, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a bungli, kanbaw bungli madung gaw, ting yi, hkrang yi sha galaw sha ai madang hta anhte lai mat wa saga ai. Dai kaw na, ting yi hkrang yi sha galaw na, du sha na daram n-, si wa hpyi ning hku nga yang i, ngu n-, sha, tinang a dinghku masha kaning mi na matu jang hte sha galaw lai wa lu saga ai. Dai zawn e, galaw sha taw nga ten kaw na, ting yi hkrang yi sha galaw sha nga ten kaw na, hka shi, hka nu, hka gai, bawm marawn hkan nna dingdung maga kaw na dingda maga de yu wa, yu wa shaloi e, hpunau ni a, kaga hpunau myen sam ni a na, lai hpe yu nna, hkauna ni hpe bai galaw htu sha chye wa saga ai. Hka ing ai sha kaw e, hka hpe dim la na, mang hkai ai lai hpe shanhte chye la ai. Hkau ngu ai gaw sam ga rai nga ai, ashat. Na ngu ai gaw, hpunau sam ni a, dai ni anhte tsun ai hkauna rai nga ai. Dai majaw hkauna ngu ai gaw, kaw na hkauna ngu byin wa ai. Dai ni anhte hkauna, hkauna nga ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni ga n re. Hpunau sam ni a ma bau ga hpe anhte tsun taw nga ga ai re. Dai hku na, ting yi hkrang yi kaw na, hkauna galaw sha chye wa ai. Dai hpang e, sun ni bai galaw sha chye wa nga ga ai, ngu lam hpe e, chye yu tsun dan mayu re. Dai hku na, lani hte lani galaw lu galaw sha lam ni gaw, prat dap, prat dep madang tsaw wa ai hte, grau na ja kat ai nsi nai si ni, grau na madang tsaw ai arung arai ni hpe jai lang nna, dai ni na ten hta, grau na Karai Kasang hpe madang tsaw hku na, chyeju shakawn wa lu saga ai ni. Bai langai mi hku na bai yu ga nga yang e, gara ten kaw na chyeju dum poi hpe e, galaw hpang wa lu saga ta nga yang e, Sara kaba Robert hte mama, Sara kaba Robert hte Sara kaba Hanson a prat kaw na chyeju dum poi ni hpe e, galaw hpang wa lu saga ai. 1915 ning hta e, dai ten hta e, Inglik asuya ni Myen mungdan hpe e, up hkang nga ai ten e, dai shaloi Inglik asuya ni kaw na, yi sun hkauna hpe e, prat madang dep ai hku na, rai awng dang ai hku na, galaw ni hpe e, kumhpa shagrau na, nga na ndau da ma ai. Dai labau hta rawng ai i, labau nang e kaw nga ai. Dai shaloi e, Sara kaba Robert gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe e, woi awn myit sharawt nna, hpaji sharin let hpawt, nang hpun ni mari ya rai na, sun kaba woi galaw ai, woi myit shalat ai. Dai majaw, nambat langai madang lu ai, nambat langai madang lu ai majaw, mungdan asuya, Inglik asuya ni kaw na, Sara kaba Robert hpe, gumhpraw lap 500 shagrau hkra, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe, hkai lu hkai sha hpaji ni sharin ya lai mat wa sai. Nambat lahkawng hku na bai yu ga yang, Mama Ola Hanson gaw dai ten hta e, bum ga na, kanu kana ni, ama ni, ramma ni hpe, htawng seng mangai ndai ta hta e, yi kaw na hkai mai hkum sumba hpe la wa shangun ai. La wa shangun nna, madat gap ai, hkai mai ni hpe gashikap ai, shingloi htingga ni hpe napan ni mawn nna, chyeju dum poi galaw hpang wa gaw, dai ni du hkra rai nga ai, ndai gaw htunghking n re, ji woi ji wa sasana sara kaba ni a nli chyeju dum ai hkrang shala nli langai hpe dai ni du hkra, n htum n mat mat hkra, Wunpawng buga sara shagu, anhte ni mungdan kaw sha n-ga, mungkan mungdan sara shagu kaw nga ai, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni galaw nga ga ai, ngu na hpe tsun yu mu ai. Dai kaw na, dai ni lani hte lani prat dep galu kaba wa lu ai gaw, dai ni Japan kaw du taw nga ai, Jinghpaw Wunpawng Hkristan Simsa Nawku Hpung kaw na hkawt, dai ni du hkra lang hte lang, 1993 ning October 10 ya shani kaw na dai ni du hkra, shaning shagu ngu na jang, galaw let, galaw nga lu saga ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe ja ja shakawn ga ai re. Dai majaw, ndai ten hta e anhte hku na, Wunpawng mangai ngu ai chyeju dum hkrang shala hpe e shang lawm na ga ai. Ndai ngut jang e, chyeju mangai ta ngu ai chyeju shakawn, htawng seng mangai mahkawn hte e hpungdim na ga ai. Ndai mahkawn gaw, Wunpawng buga na htawng seng mangai ta na hkrang maka ni hpe e, shingna maka ni hpe e, hkrang shapraw shingdan shachyaw nna, lai mat wa sai shaning jan hta e, Salang Joseph Hpa Naw, anhte kanawn Joseph Hpa Naw hte e, ngai hku na ga si bang na, shi hku na nsen bang da ya ai, ndai chyeju hpe e, ndai mahkawn hpe shakawn na ga ai. Chyum mungga gaw, Kasa laika daw kaba 20 daw kaji 35, hkam la ai hta jaw ya ai mahtang, grau a nga ai, ngu ai mahkawn hte anhte hpungdim na ga ai, grai chyeju kaba sai. Shawng nnan jat chyum ga langai mi hti na ai. Jaw Jau laika daw kaba 27 daw kaji 30. Jaw Jau laika daw kaba 27 daw kaji 30. Naimam rai timung, namsi namsaw rai timung, ga hta nna ngai ai nsi naisi yawng a htam shi hta htam mi gaw Yehowa a jahkawn rai nga ai. Dai gaw Yehowa a matu chyoi pra nga ai rai nga ai. Chyeju kaba sai. Aga, Npu, Hka rai nga ai. Dai ni grai jaw ya, mali kaja, ninghtoi zinghkra, Tokyo mare kaba, Waseda simsa nawku htingnu kata, Jinghpaw Wunpawng Hkristan simsa nawku hpung KCBC a hkru lang na chyeju dum poi hpe, grai chyeju jawm shakawn na matu du sa wa shajang ai Hkristu hta hpu shawng nau na, hpung woi kanu kawa, hpung masha ji nban ni yawng hte e, ndai gaw mungkan byin ra nga yawng dang hta, shinggyim dusat yawng hkra, shanu shingbyi machyu nga, kamhpa manoi nga ginra, chyeju madu, chyinghkai daju, aga hte, sak hkrung yawng hkra, lu chyu machyu ai hka nbung re law. Hpan wa ningsang grai wa, ninggawn tau wa yawng hpe yawng hpan da, masat ninghtoi masum ya ga hte namuk tara garan da, ga sau namkun kaja, hka nbung yawng zeng hkra, du hkra ladaw sumhpa, hkai shatut, jahtup shaman ya, kahkrawn ru tu mahkra, hkum tsup edin sun kaba, htawng seng mangai November 20 naimam, dan shu la, Wunpawng htinggaw yawng gu ra, chyeju shakawn nau pa pa, dai majaw nachying manu dan akyu rawng dik la ai aga hka nbung, du hkra ladaw ni yawng hpe, hpan jahtup shaman jaw da ya ai hpan wa ningsang hpe chyeju shakawn ga law, chyeju kaba sai. Ngai gaw Magawng La Nan re. Ngai gaw Hpaw Yam Doi Bu rai nngai law, ama ma hkyik hkam ai lam hpe e, chyi mi mahkawn shakawn dan yu ai hku re. Ndai gaw shinggyim yawng a asak sumri sumdam, sindun daju, saba amam, ma ni gaw mam mam, masha kaba ni gaw ashat, rice, gohan, nga ma ma ai rai. Shinggyim asak daju du, sumri dut yang n hkrung lu, ningpawt de aru ru, ningdung de apu pu, gumhpraw dingsi ngoi garu, ja ningsam kabrim myin kumhpu, lusha madung shi tai lu, sak hkrung tsi nan mung shi lu, yi hku du hkra akyu pru, du sat yam nga ni mung kabu, nhpaw, nhpraw, nhkye, nbaw lu, namchyim namta, sama chyu, sha yang n-gun lu akan hkru, dut yang manu lu asut su, mam dum mam ka hpring kabrat mu, myit pyaw, simsa, asak galu, htam shi sut dek, sumsing shadu, grai kabu gumlawt garu, bai kahtap jaw na, hti ning bai lu, kamhpa manoi nga ga law. Dai majaw, ndai daram shani shagu asak matut ya nga ai shinggyim yawng a lusha madung amam hpe hpan da ya ai Karai a chyeju hpe dum shakawn nga ga law. Chyeju grai kaba sai. Nye mying gaw Naw Seng, htinggaw mying gaw Saga, amyu gaw Lahtawng re. Ngai ndai hkrang hkaw a lam hpe ga shakawp na re. Hkrang hkaw, ba hkaw, ndai gaw ninggup gaw baw law, lata gaw lapyaw, Wunpawng chyinghkrang makai gaw hkrang hkaw, pawng yawng ninghkawt gaw ba hkaw, hpunau Myen ni gaw mungla htup, hpunau Japan ni a maubau ga gaw hkepesuk nga ma ai rai. Myi hte yu yang langai sha, hpyan dat yu yang kahtan gala. Byin ulun hte kut hkai hpa, nshung ta hte hkrang hkaw wa, myu tsaw sharawng dam lata, jan shata shagan hta grau hkra, kri paw du hkra sha mai nga, ahpyi alap she n ngam hkra, katset kachyawng kahtawk sha, manai kangau myu sumhpa, jahtup sha mai lusha kaja, namchyim namta nten hta ra, gun rai kaja mung tai, myit pyaw simsa lam lu la. Dai majaw, hkumhkrang hkam kaja, zet let kunghpan atsam jaw ya lu ai, hkrang hkaw hpe hpan tawn da ya ai, hpan madu hpe chyeju dum shakawn nga ga law, grai chyeju kaba sai. Ngai gaw Lahtawn Dau Jan Marit Jabawk rai nngai. Ngai tsun shadet na ga shakawp gaw ba hkri si rai nngai law. Ndai gaw mungkan yawng a si mai hkri hpa madung, ahpun gaw byap byap wung wung, asi gaw nyap nyap lung lung, hpunau sam ni gaw Pinang num mahke sum, tomato ba hkri si re law. Mangai yin ma pa shagu, htoi hkyeng ningsam myu hkum pru. Bahkri-si ni noi gumhpraw, sumsai ni man dinggrin mu. Hkyeng tsawm la ai shabyi tu, si mai shagu myi man lu, namchyim namta sama ju, shinglet manai hkra she mu. Hkrihpa madung shi nan lu, Wunpawng, Bahkri, Namhpyit Htu, Gatte Gundu she kahpru, Htamshi Sumbu she kabrat lu. Sumsing mungdan de ginggu, Karai kabu myi pri pru, shinggyim mungkan malap n lu, Karai chyeju awlaw garu. Dai majaw, ndai daram manu dan la ai hte, akyu jaw ya lu ai, Bahkri-si mahkri sum hpe hpan tawn da ya ai, Karai Wa a chyeju hpe shakawn kungdawn nga ga law. Chyeju kaba sai. Nye a mying gaw Nangzin Shawng Lang Singhpung re ai. Ndai gaw, shinggyim dusat yam nga, lusha kaja tai ya, ningsang sama hkum hkra, dwi sawng mu mai dik la, hkai nu re law, gawng shing-yang gaw galu galang lu, Wunpawng yi yang pa shagu, ninggup mung gaw sung sung tu, ma ba shiu ai hkai nu, wa gaw zi zi lu, mi gaw le le yu, lusha tingnyung galaw lu, hkamja n-gun asan pru, u wa yaw yang akyu pru, hkungding hku hpe shalum lu, gun rai kaja, ja manu pru, hpaga num ni she gunhpu, hkam la chyeju awlaw pru, Wunpawng hting gaw yawng gu pru. Dai rai majaw, ndai lam manu dan ai hkai nu hpe hpan tawn da ai, hkye hkrang la ai Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nga ga law. Chyeju kaba sai. Ngai gaw Lasing Htu Nau re ai. Ndai gaw, gumhpraw mu yang marin, shan hkyeng mu yang ning, ninghkung hta rung noi apya ai, gumgin hkyuri re law. Htawng seng mangai yi ya du, gyi ru manai magaw shagu, azi madoi hpyen hkawm yu, ginyi ginla noi gumhpu. Shangnoi htingga yawng kahpru, nta shagawp de dum gu. Nta sinma grai kabu, isa iwa n lagawn sai lu. Gat rai kaja shi tai lu, htam shi sumbu tit tit sai lu. Ja mungdan shang jarik lu, Karai kabu gumrawt garu. Dai majaw, ndai daram mu mai ai malu masha gumgin hpe hpan tawn da ai Karai hpe chyeju dum shakawn let, hkai lu hkai sha shakawn nga ga law. Ngai na mying gaw Hpala Zau Lang re ai law, ya ngai kahkum lam lam tsun dan na. Kahkum, ndai gaw dinghku kanu gaw na wang kanu hpung, ni sa sama mi pang hkum wa hpung si madung kahkum le lu oi, kahkum hkum ke, gumdin baw pye, lusha yawn chye, yi ma ting ke, lawk gu bye bye, shalai gaw de de, lusha hkungga law chye, gap kandun yang kashu kashe, mani sumsa yawng hi hi, gumung mi hpring mung hpe hpe, htawng seng mangai hta wa le, dai majaw, ndai daram manu dan dik ai kahkum hpe hpan tawn da ya ai Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nga ga law, grai chyeju dum. Ngai na mying gaw Lazum Pan Seng Ja re, ya ngai tsun dan na lam gaw, anai na lam re. Ndai gaw, nau chye nau lai du hkye du bai, mangai yi ya u hpum anai re ai oi, ga hta she nai kai. Mahkri jahkaw mu wai wai, shingbyin shintawng manang rai, nai mangai si ntsin nang ba wai, Wunpawng nai ntsin mara mai rai, dai majaw Wunpawng nai ntsin madung, Wunpawng sha ni a mangai si ntsin madung, anai hpe hpan tawn da ai, hpang wa Madu hpe chyeju dum shakawn nga ga law, chyeju kaba sai. Ngai gaw ningchang roi kan tit, mam sha u byit, hkauna pa na shu chyit, yi wa n daw na nai tit, nai sam rai nngai law. Marang htu aya ten, aga kaw sha, hpunlang hkai anyin, gade n na jang aga kata kaw e, adi di, shinggyim masha lamun latsa hpe bau, shinggyim masha amun latsa hpe bau, lagaw lata mung galu galang, ntsa de gaw gram wa, npu de gaw masawp wa, adwi gumgai myi yu shuk, nhtu ndau la hte bai katut, wa shat di de yawng bai rut, nau sha yang mung, nbung kanu tai, manang shada n hten hkat shangun ai mung ngai tai. Yi wa, dinghtawn mangai, mam hkai mam ting ten, nu wa, ma kaji kaba, mahkra yawng hpe, kawsi ten hta, yin wa kaw la, apu daw mi sha mi jahpring lu yang jahpring lu, nu wa ni hpe hkap tau la, akan gaw apu daw mi jahpring, npu de nsam she galai aprat she hten hkra rai na, nu wa ni hpe, shinggyim masha ni hpe, woi bau rem ai, htaw hkang jaw ai, Karai Wa hpe chyeju dum nngai law. Nye na mying gaw Tangba Daw Seng Zin re. Ndai gaw moi shaning hkying mun ji woi ji wa hpyen prat kaw nna, ndai ni du hkra Wunpawng hkaw dum salum si mai madung nasi nawku nat-taw re law. Shapre yawng a dum hkum rai, ningja share hkum sin mai, shan n sha ting she samai, nawku n lawm shamai ndai. Yu saw ninghkring mung shi tai, sakai chyi tawk ban rai, manam hpu hkying sama wai wai, namchying namta shinglen manai, lu sha hkum hka galaw mai, gat rai kaja mung shi tai, htam shi sumpu tit tit rai, garai kabu mi pri hkrai, dai majaw amyu sha ni a hkaw salum si mai madung nasi nawku hpe hpan tawn da ai hpan wa Karai hpe chyeju dum shakawn nga ga law. Chyeju kaba sai. Ngai na mying gaw Hkawa Gumlat Zau nga ai dai. Ya, ngai gaw Karai Kasang shaman da ya ai majap a lam bai ga shakawp yang ndai law. Ndai gaw ma ni sha yang kye kye nga hkrap, kaba ni sha yang he he jap, nu a jap htu gumhkawng ai mungkan ting she chyam gara sai. Nprik majap rai mali ai law. Ga shaga yang gaw tap tap nga, shat shadu yang gaw nyap nyap nga, gat rai kaja mangai ta, Wunpawng si htu majap jap ra, yung hta jap grau majap kawa, gala marawn she hkrap hkra, lamu tawng gala aw, mumyaw gala aw, jap ji kasha, shinglet shaw hkra, hkum bai she abya, hpan wa ningsang garai jaw ya, ningsang hkum hkra, hpan latsa, si mai yawng hta shi lawm ra, shi n lawm si mai namtam kata, manu dan la lusha kaja, kaja ai gumhkawng mying kaba, baw hpraw wa rum prat htung hkra, Wunpawng jap htu malap n lu na, dai majaw shani shagu lu sha nga ai japji jap kaba, ningsang myu hkum sumhpa hpe hpan tawn da ya ai Karai hpe chyeju dum shakawn nga ga law. Ngai gaw Hpawung Kai Nau re, ndai gaw mungkan ting hpe shatsawm jahtap, myit masin yawng hpe kabu htoi lap, myi hte yu jai n law, ladi hta sama kayaw, salum htuk htak achyaw, bawnu rukrak anyaw shangun chye ai, tsawm htap shingyan, flower nampan, Hana Japan rai mali ai law. Hpan wa garai jaw ya, pu tsawm nampan pu abya, mungkan chyam hka pu abya, htoi tu kabrim tsawm htap nga, ningsam sama lamun latsa, nang ngai grau tsawm pu hkying nga, shi hpe mu mada, myit masin mya, myit ru rak lam yawng hkoi na, nawku jawng hta akyu la, garai kabu gumlawt hkra, silent ningten mani kya, ningja share myi man nga, manam pyaw manu dan la, tsawm htum nampan Hana. Dai majaw shinggyim yawng hpe kabu htingnut hkingnut lu, sindai masin shu shangun ai, sinkawp sinnan pu tsawm nampan hte kaga ga hta tu ai ru maru, tu matu, nsi nai si, hkai n mai mahkra hpe hpan tawn da ya ai Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, matut nna hkai sha shakawn sa wa ga law. Rai chyeju ga. kru lang na KCBC chyeju dum poi hta, chyeju dum ga shagawp hkrang shala hpe woi awn mat wa ai, Sarama Bam Waw Hkawng Nan hpe grai chyeju kaba ai, shaning shagu anhte hpe kaning re lam hta rai timung, woi awn ai Sarama hpe Karai Kasang grau na shaman ya u ga, shang lawm ai ma ni, nu wa hpung sha ni yawng hpe mung Karai Kasang wa matut na shaman ya u ga. Ya ten hta anhte ni hpung a shana ra lam ni hpe hpung amu madu hku na shana ya na ten re, hpung amu madu hpe Yesu Hkristu a mying ningsang hta saw shaga dat nngai law. Dai ni wa ndai shana na sha, shana wa na hku re, anhte chyeju dum da shang lawm ai, nu wa hpung sha yawng hpe hku re, gap tau la lang, shawng nnan tsun na hku re. Yang gaw, anhte shana ram shana shi yang, anhte shawng nnan, anhte dinghku nnan shaden ya shawng galaw la na hku re. Dai wa se bat hta e, anhte dinghku nnan shang la sai, anhte salang e, gasau shan dum hte, dinghku hpe shawng de sa wa na, chyeju dum ga matsun mayu na majaw e, chyeju shawng de sa wa na, tsun ya i. Ya na zawn, ten jaw ya ai hpung amu madu hte shawng hpe chyeju dum sai hku re, lai wa sai bat hta, Karai Kasang man masha man hta, hkanan ga shaka la sai, ndai lam hta woi awn ya ai, anhte tsawra hkungga ai hpung woi sara ni, tsawra hkungga ai kanu kawa ni, tsawra myit hte yawng shang lawm ya ai, manaw manang ni, jinghku jingyu ni yawng hpe grai chyeju dum ai lam, a lahkawng hpa na shawng tsun yu hku re, shara ya hkai lam a marang e i, anhte ni n lu dung ai ni mung grai nga mat ai, kumhpa n lu la mat ai ni mung grai nga mat ai, n lu sha ai ni mung grai nga mat na sai. Ning ai lam ni hpe gaw Hkristu a myi man tau let, mara yaw chye na ya na matu mung, yawng hpe agrai ni hpyi nem tawng ban yu hku re, ya kaw na i, anhkawng na Hkristan ni hku nnan hpang wa lam hta hte mung, tsawra hkungga ai kanu kawa, magyi jinghku ni hku na anhkawng hpe sharin la marit, Madu a kanau kasha hku na ra lam hta mung, shadum sharin la naw lam wa ya rit, ngu yawng hpe chyeju dum ai lam tsun let, yawng tawng ban ni hte i, yawng hpe ap ai lam tsun let, yawng hpung ting ai hku re, grai chyeju kaba sai. Chyeju wa sai, yang gaw dai ni gaw chyeju dum woi re hte maren, chyeju dum ai lam sha tsun wa na hku re. Shawng nnan, anhte yawng a malai i sara, anhte TBC a hpung hpra hpe ma chyeju dum ai hku re. Dai ni gaw anhte nawku hpung hte seng ai, hai anhte karum la ai, anhte hpung masha hkum dep hkru hpe karum la ai, sara hpe chyeju dum ai. 先生わかりませんね。通訳入ってないね。後で聞いてください。Chyeju dum ai hku re, anhte matut na mung, anhte dum na shaning wa i, anhte nawku hpung de sa wa na matu ma, anhte lam masum hta e, karum la ra na re majaw i, sara hpe tau hkam na mu, dum na shaning hta mung matut na, karum la na matu, hpung sha yawng rai chyeju dum ai hku re. Matut na anhte sara, anhte hpung sara, sara Singgawng, ya, ni mung de kan wa sara bang ja hte, anhte sara mahkra la ni hpe mu, anhte hpung sha yawng malai, hpung dum jing yawng hpe chyeju dum ai hku re. Anhte hpung sara ni gaw i, anhte Myen mung kaw na, dum nta de hkap la rai na, anhte sara gaw i, anhte hpung, anhte nawku hpung a matu, anhte sasana magam a matu sa du shang lawm taw ai hpe, anhte hpung sara mayawng chye na hkam la let, matut na mu, anhte nawku hpung a matu ra lam hta i, lam maw yang lam matu, anhte tsam yu sha n ga, ten shagu anhte nawku hpung sha matu chyeju kyu hpyi ya lam, sharin chyen ya galaw hpe mu, anhte grai chyeju dum ai lam, tsun yu hku re, matut na ma hte dum na shaning hta mung anhte hpe i, tang la ya rit. Nna matut na gaw anhte hpung sha yawng hpe ma, chyeju dum ai lam tsun yu hku re, anhte woi awn ai ni i hpa n chye n gaw de na woi awn ai rai timung, anhte ndai lani hte lani hpung sha jat kaba sha n ga, anhte a lu dum law wa ai, ndai hpung sha ni nanhte gaw karum la hkan nang na majaw e, sa i, ndai zawn nawku hpung ba wa rai majaw e, matut na hkan shang karum la ya rit, dum na shaning hta gaw anhte nawku hpung de wa na re majaw e, de lamang hta mu, anhte jut sha mi shara shagu kaw na e, de karum la na matu e, anhte nawku hpung a malai, komiti yawng a malai, chyeju dum ai hte anhte karum hkye lam tsun yu hku re. Yang gaw, anhte dai ni gaw kaga, dai ni kaga n shana sai, nawku de dai ni gaw aten 9000 du hkra la da ai, anhte aten grai law hku re, anhte malu masha hpe mu, angwi sha sha ai hpa na nga, aten grai jan taw re majaw, kashun kashe n re sha, anhte angwi sha sha la re na, yu yang ahkye ni nau n re sa myit ga, malu sha ndai n yu wa shi majaw, nau n law sa me. 6000, 7 ye, 7 shara hkrai la da ai, 7 du hkra re, jaw e anhte, angwi sha sha la de na wa na matu e, hpung shai, anhte nawku hpung a malai, jin saw jin na jin re, yawng hpe chyeju kaba sai. Tun anhte music committee kaw na shana lam hpe shana ya ni. Shana na hkawhkam chyeju chyeju kaba sai. Kaja wa dana gaw ya ne, chyeju dum poi ngut ai hpang, kawte shingshawng lam du galaw da rai nga, dan jaw, tema grai law, shachyen la da rai timung, dai wa sai, anhte ma masat laban hte na, kanu shata ning na ram ye, bat shagu anhte lamang nga ai. Bat shagu lamang nga ai majaw, anhte kawte shingshawng lam ni mung ye, jahpan mung nga sa, masha nga sa timung, shaman na majaw hkying dan n nga majaw, yawng hkade, na wa na n galaw mai galaw na yang gaw, byin gaw byin ai timung, yawng hkade n ru n ra na ye, ngu na, yu majaw na dai ye, mahkawn ma mahkawn majaw na dai majaw, ndai hpe jahkring taw na she ya du wa na, shata 12, December dutiya pa rai na re. Shata 12 na praw masat gaw e, anhte kaja dai shani gaw, anhte music hku na sing song service lamang hpe la da rai timung, dai shani sing song service n nga ai shara anhte ndai choir shingshawng hpe e matut na bai galaw na matu, ten la da hku re ai. Dai majaw, anhte ya, dai na sha ngut ai ten hta htawng ga ka na, htawng ga ka ngut ai shaloi e, rau ai hte i, ngut ai ten hta anhte kalang na mahkawn hpe e, kalang bai shaman ga, dai na shaman na, hpang na bat shaman na, masum, bat masum na ten nga ai majaw gaw, anhte kawte kaw e shang lawm ai ni, dai na, aten naw jaw ya marit ngu na, ya na masha jahpan kalang bai tsun na ni ya, nkau mi gaw gade lang tsun na timung, ni wa da ngai n lawm ai law na, gali gade dan ai bai byin taw nga majaw, ashe masha mying jahpan yawng hkra kalang bai hti dan na hku re. Sala Zau Hkun Seng hku na woi awn ai group hta gaw, Hpawng Kai Nau lawm ai, Lazing Htu Nau lawm ai, ana Salang Lam Ai Lawm ai, Salang Lam Ai Lawm ai, shanhte maren mali re. Nna Jan Maran Nan Htun hku na woi awn ai group gaw, Ndau Sin Rau lawm ai, Nhkum Zau Mai, Salang Nhkum Zau Mai lawm ai, na, Shadang Maran Zau Ba Awng lawm ai, nna Jan Maran Nang Bang woi awn ai group gaw, Jan Htu Seng Mai lawm ai, Shadang Lahpai Zau Zau lawm ai, nna Salang Hpa Hkum Htoi lawm ai, nna Marip Htu Rau, Jan Marip Htu Rau, Nze Htu Rau woi awn ai group gaw, Ndau Pan Sin lawm ai, Maran Sut Naw Awng lawm ai, na, Salang Lahtaw Shan Lum, shanhte maren mali re ai. Nna Salang Hpawda Yaw Htung woi awn ai group gaw, Jan Zailet Lu Jan lawm ai, na Shadang Magawng La Nan lawm ai, na shayi sha Bawk Dawn Ye lawm ai hku re. Matut na Salang Htaw She Jaw San woi awn ai group gaw, Shadang De Mun, nna Labang Htang San, Hpawa Jan Hpawa Zau Koi, Hpawa Ja Koi ni re ai. Dai wa na anhte mu gaw i, asin chye na, ya su mi n lu ai zawn re ni, n lu shang lawm ai zawn ni rai yang gaw, kalang bai shana ya rit ngu, anhte masha bai i kalang bai tsang ra re majaw, lu sha, yawng hkra hte lu sha shang lawm ya rit ngu na, tsun shana mi rai, chyeju kaba sai. Anhte Philippine ndai hka laru e karum la hku na, anhte JBU hku na ma anhte alu bang ai, dai gaw anhte nawku hpung hku ma bang na matu i, shi budget shahkat da ai hku re. Dai gaw lam anhte shang lawm yu nga yang, anhte shang lawm mai ai. Hpang langai gaw anhte dai de e anhte jan share ja ni hte, jan lasang kaw na e, anhte bu hpung palawng ni sa ya na nga hpe shana shangun ai hku re. Yang gaw lam anhte bu hpung palawng ni Philippine de sa mayu nga yang gaw, anhte dai, anhte hpung ni kaw na hkawng yang gaw e, matut mahkai la na, shang lawm na pru ma, hkrap na shana hku re, yang hpe chyeju kaba sai. Hpung a ra ai lam yawng hpe hkum tsup hkra shana mat wa ya ai, hpung amu madu hte music ma-awn hpe grai chyeju kaba sai. Dai ni na nawku hpawng hpe ndai ten hta hpung dum dat na matu, mahkawn nambat 429 hpe yawng shakawn let, hpawng hpe hpung dum dat ga. Dai ngut ai hpang, anhte a sara kaba Reverend Oya Nau Tung hku na shaman ga tsun nna, hpawng hpe hpung dum dat sa wa na re. は主イエス・キリストの恵み、父なる神の愛、聖霊の親しい交わりが、今日こうしてチェジュドゥンポイ収穫感謝祭の日に集められましたお一人お一人の上に、そしてTPC、KCPC、KCFメンバー一人一人の上に、ミャンマーに残されている家族たちの上に、すべての世界に散らばっているカチン民族のために、神様の祝福が今からのち限りなく豊かにありますように。アーメン。Ya dai hta, dai ni na matu lusha kyu hpyi hpe, Sara Singgawng hku na kyu hpyi shaman ya na re. Anhte kyu hpyi ga. Chyeju hte hkum tsup ai, Hpa Madu Yehowa Karai Kasang Wa e, Karai Kasang a chyeju shakawn ga ai law. Yehowa, nlang hte hpe jaw ya ai chyeju hpe kaning di dang wa lu na rai nga ta, ngu ai mungga hte maren, dai ni, myit ning myit hta kalang mi, chyeju dum ai myit masin hte myit masin shagu hkungga, rau sha shajang ai hpawng kaba hpe e, ya dai ni, anhte kaji ai kaw na kaba du hkra, du sa ai kanu kawa ni, ni ai tsan ai, langai hte langai anhte hkrum tsup lu ga ai chyeju dum ai. Karai Kasang Wa e, dai ni ndai shagu hkungga shajang ai hte rau sha, Karai Kasang Wa kaw nawku ngut ai hpang e, chyeju hkam la ai lam hpe myit masin kraw lawang dinghku masha ni hku na shakawn kungdawn ai chyeju hkungga hte mung hkyen lajang ai lam ap nawng nga ga ai re. Karai Kasang Wa e, ya dai ni, 2013 ning, November shata 17 ya shani hta, nawku hpung kaw nna masat da ai hkying ten hte maren, angwi pyaw chyeju shakawn ai hpawng hta e, malu masha hkungga hku na hkyen lajang ai hta, daw jau nga ai kanu kawa ni hte rau sha, ndai dinghku masha ni hpe Karai Kasang Wa man de anhte ap nawng chyeju shakawn nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, salang John Myu Awng hte jan dum nta hku dinghku masha ni, salang Lahkri Lahtoi hte jan dinghku dum nta masha ni, salang Lahtaw Shan Lum hte jan dum nta hku dinghku masha ni, salang Maran Zaw Htoi hte jan dum nta hku dinghku masha ni, salang Hpala Naw Awng hte jan dinghku dum nta masha ni, salang Lahpai Seng Hpung hte jan dum nta hku dinghku masha ni, jan Labang Roi Sawm hte lahpu kawa dum nta hku dinghku masha ni, salang Dang Bau Hkawng Dau hte jan dum nta hku dinghku masha ni, salang Hpawda Yaw Htung hte jan dum nta hku dinghku masha ni, salang Wuna Zaw Dum hte jan dum nta hku dinghku masha ni, bai na, anhte na, jan Hperam Hkawn Sa hte dum nta hku dinghku, dinghku dum nta hku dinghku masha ni hte kaga kanu kawa ni law law ndai hkying ten hta, shadu kachyawng ai hku na, hkyen lajang ai hku na, mawn sumli ai hku nna, lam mahkawn shakawn hku nna, guji guyang hta Karai Kasang jaw ya ai atsam marai chyeju kumhpa ni hpe sakse hkam daw jau nga ai re law. Karai Kasang Wa e, Karai Kasang Wa gaw ndai shagu hkungga ni hpe tsawra ai hte chyeju htang ai Madu rai nga ndai. Dai ni malu masha hkungga hku na ap nawng daw jau nga dinghku dum nta masha ni yawng hte hpe kaji kaw na kaba du hkra, Karai Kasang kaw na ngwi pyaw gan ga ai chyeju jaw ya rit. Sak nawng jau ai majaw yawm mat ai n re sha, grau nna gan ga ai, sha bu ai, lu bu ai, chyeju dinghku ntsa ai, manaw shingnan hkawm ngau shagu ntsa ai, Karai Kasang shaman ai chyeju htang ai, jaw tawn da shaman ya nga myit law, ngu na akyu hpyi ga ai re. Wa Karai Kasang e, dai na chyeju dum poi program lamang hta, hkyen jang ai hku na, program hku na, mawm sumdi ai hku na, mahkawn hku na, lam shagu hku na shang lawm daw jau ai kanu kawa ni ma kaji kaw na kaba du hkra yawng a ntsa Karai Kasang kaw na ap nawng ai shagu hkungga, nsi nai si hkungga yawng hte hta Karai Kasang daw jau chyeju jaw myit law, akyu hpyi ga ai. Wa Karai Kasang e, na let nbrang du sa sumtsaw sumtsan hkungga de na kanu kawa ni, langai hte langai ntsa mung, madan ra pa sum makawp maga jaw ya myit ga, anhte akyu hpyi ga ai. Ndai hkying ten hta, anhte rau sha, ndai shagu hkungga ni hpe akyu hpyi nna, anhte kanawn mazum hkam la yang, chyeju jaw myit ga, Yesu a mying hta e, akyu hpyi shakawn let, anhte kanawn mazum kabu gara hkam la na ga, sumsing mu na Karai Kasang Wa e. Amen. Anhte hpung hkum yawng la na re majaw, tinang arai tinang la na, hkying rawt ga sa na re. lai du mu. Dai wa talai shaw. Anhte sha ngut wa re yang, naw, san seng lawng na, htawng ga ga ga, ma yawng hka de. Sha ngut wa re yang, zingra ni zingkau re na, htawng ga ga ga.